Ladies and gentlemen, your 2016 Reebok CrossFit Games champion is... Og aldrei hefði það óra fyrir mér í þessum litla haugistanna átjónara stelpa sem var fyrir CrossFit. Once again! Að ég hefði orðið tvöfaldur heimsmeistari. Ég fæ alveg gæsa það við hugsa það. Katrin Davidson! Þegar maður lítur yfir ferilinnar að Katrinar, þá fátt sem kemur á óvart. Það þarf ekki annað en að kíkja á Instagram síðunnar og maður sé strax að þarna íþróttamaður sem góður í sínu sporti. Þegar maður hlustar á hann tala og fattar hversu mikið hún að leggja á sig, þá engin vafi eftir í haustum á manni að þarna sé framúskarandi íþróttamaður á ferðinni. Að eyða smá tíma með Katrinu, fá að heyra hverju hún búin að breyta og bæta í sínu fari, hvaðan hún kom, hvernig hún yfirstígur hindranir og hvað hún ætla sér, það það sem gerir hann að tvöföldum heimsmeistara í CrossFit og gefur henni titilinn Fittest Woman on Earth. Ef þið hefðu hins vegar talað við Katrinu fyrir 6-7 árum ég ekki svo viss að þið hefðu séð hvað í henni bjó. Og eftir þetta podcast mér ljóst að Katrin sá það einhverju liti ekki sjálf. Djöfull sem hún sannaði að ég hefði rangt fyrir mér og fyrir alla það sem heldur að þetta væri heppni þá kom hún, sá og sigraði árunu eftir líka. Ekki nóg með ykkur býðið 2 tíma spjall við Katrin Tönju þá ég með fleiri gleðifréttir því að þessi þáttur sponsoraður af Origo og Joe and the Juice. Ég á ekki neinum vandræðum með að mæla með vörunum sem streyma í gegnum netverslun Origo. Ég búin að nota myndavélar frá þeim í tæplega 10 ár núna. Veit ekki hvers oft ég fæ spurningarnar hvaða myndavélar fólk á að kaupa fyrir sig eða í gjöf fyrir aðra. Hvort að ég velja sér Canon eða Sony og hvaða linsa á fylgjast með. Fyrst af öllu, gerir nákvæmlega sama á ég. Farið í Origo Borgatúni og pröfið vélarnar. Þú finnur ekki betra úrval neins staðar á landinu og persónuleg þjónusta fylgir með í hvert einasta skipti sem ég farið þangað. Þetta algjör dótabúð ef þið vantar hátalara, tölvu, heyrnartól eða hvaða nú á rataraun á netverslun.is. Ég nota sjálfur Bose Soundsport Free fyrir hlaupin, Bose Quiet Comfort fyrir ferðalög og þetta podcast. Svo ég búin að vera mjög duglegur að elda undanfarið og hef rennt Wait for Fate fyrstu plötu Jóns Jónssonar aðeins og oft í gegn. En nei, það veist, ég ekki komið með leiðunni, það bara skrítið hvað ég búin að hlusta mikið á. Ég allan búin að renna henni mjög oft í gegn í Bose Soundlink Micro hátalaranum á meðan maður að, þú veist, brenna eitthvað við pönnuna í eldhúsinu. Origo gaf mér hann hátalara til þess að pröfa fyrir podcastið og ég mun því miður ekki skilunum. Samlokur, djúsar, kaffi og ekkert helvítis plast. Joe and the Juice búið að skipta djúsglösum, rörum og plastlokum á kaffibollana út fyrir hið lífræna goðsagnakenda PLA eða Polylactic Acid. Unnið úr mægisterku og mjög líkt plasti í útliti. Jú, við getum talað PLA í allan dag. En við þurfum að hleypa Katrin að fljótlega, svo það að gera að fá sér lífrænan, fairtrade og plastlausan kaffibolla hjá Joe and Juice á meðan við hlustið. Pæli, því ég held að þið væri bara eitthvað að panta ykkur koffín til þess að hindra adenosin flæðið í heilanum, halda þið frá í smá stund meðan þið var að vinna að hlusta á þetta podcast. En... Óvart eruð þið búin að gera öllum heiminum greiða og sem ég búin að fylla upp í gatið á ósonlæginu allt með því að kaupa þið kaffibólla. Hjartanstakir frá mér og öllu samfélaginu til þín og verðið þeirra góði. Joe and the Juice, áttastæður allt land, KF Airport, Workclass laugum, Kringlunni, Smáralind, Laugavegi og Lámúla. Yfir út. Þið finnið ekki mikið jákvæðari, lífsglaðari og peppandi mannesku. Ég í skýjunum með þá að fengja hann til mín í þáttinn og ég vona að þið finnið mikið innblástur í sögu Katrinar og ég gerði sjálfur við að spjalla hérna við hana og síðan þurfti ég að horfa út allt og klippið aftur og ég var bara alveg dreifin. Katrin Tanja Davidsdóttir, 2-time fittest woman on earth, gjörðu þið svo vel. Ekki nýbyrjuð að tala, en við erum nýbyrjuð að taka upp. Katrin Tanja Davíðsdóttir, vertu hjartanlega velkomin. Takk hérlega fyrir það. Hvað segirðu þessa dagana? Allt gott, við erum búin að bíða lengi eftir að komast til þín. Já, þú ert búin að vera að bíða. Ég er búin að vera að bíða. Ég er mitt hérna mjög fyndið. Á heimsleikunum núna, síðustu, 2018, þá hitti ég þig backstage. Eins og gerist. Eins og gengur að gerist. Þú áttir alveg heima að það backstage en ég áttu svona, ég var í ykkur. En samt finn ég alltaf var hverju einasta ári einhvern veginn. Var að lætur þessu ekki vanta. Og ég held að þessi var að kalla ykkur inn í fyrsta eventið, eða allan fyrsta eventið þann daginn. Mm-hmm. Og þið ykkur svona smala saman inn í, hvað segir maður, bara svona eitthvað hall í rauninni. Bara svona corrals. Já, og það bara svona allir úst, búin að checka sig inn, allir búin að láta á sig strappan þarna og svona búin að melda sig inn. Og svo heyrðist, hvað er Katrin?
Nei, síðan Nei. Kemur þetta moment bara svona það sem að þið eru að lappin og ég eitthvað svona lappandi framhjá og sé þig og veist, ég svona nett stressað fyrir þessu íventi ég bara ekki að þetta að fara í gang maður og þú eitthvað, æ, hæ, ég eitthvað hei, hei, blessu, hérna, já, verður nú ekki að pæli mér eitthvað og einbyttað þér og allir eitthvað með eitthvað svona gameface og þú eitthvað, herðu, ég á alveg eftir að hlusta podcastinn og ég eitthvað, herðu, Nei, en það hérna, það gott að fá þig. Já, mjög auðvelt með að kippa mér í gang og ég þarf svolítið og ég mér finnst gott að vera svolítið létt á því en þegar ég komin í game mode að þá loka ég honum dregandan djúft og þú sér það alveg þegar ég opna augun að bara, ok, hún tilbúin. Já, þetta var líka ekki, þetta var, já, einmitt, kannski fyrir þeim sem þekki ekki til, þá sáu þetta ekki, þá hljómar þetta eins og, já, herrðu, hún þarf að vinna í sínum málum ef þetta það sem var, hún var að hugsa þessum tíma, en þetta var mjög bara svona, þú veist, þetta var áður en þið löppuð í gegnum allt eða reyða og hvað svona, það var ekki eins og þetta væri 3-2-1 byrja. Herrðu, mín fyrstu kynni af þér eru sko fyrsta skipti sem ég heyrði hver Katrín Tanja væri, það var þegar hún vannst backpressukeppni Vestlum. Fjórða bekki Vestlum, held ég. Já, hvað er mörg ár síðan? Ég veit ekki, það er ótrúlega fyndi hvað munum margir eftir í. Já, og þetta smá... Æ, kannski ég vildi engin stelpa að fara í þessu backpressukeppni. Allir strákunir í backpressukeppni, Katrín, í það, í það. Og ég bara, nei, ég ætla ekki í backpressukeppni. Svo fór ég í backpressukeppnina og bara vann. Við vorum að tala dænir, Kross Reykjavík. Það, já. Þetta var upphafna ferðlunum bara. Já, einmitt, þetta er svona Já, ég var á staðanum þegar Katrín vann backpressukeppnina. Og það, þú veist, það var allir svona Bara marmarum í Vestló. En síðan núna, þú veist, two times fittest woman on earth. Þetta er svona Það er margt gerst síðan þá. Já, að ég segir, ég held ég hafa aldrei tekið back áður þegar ég fór, ég var ekkert byrjuð í crossfit þá. En þú varst samtalið svona stærkt og Já, ég var í fimmleikum. Já, er það allt fimmleikarnir? Já, ég held ég hafa bara verið aldrei sterk í öxlunum og ég veit ekki, var ég búin að prófa back? Nei. Var ég búin að prófa back? Hvar byrjar þinn svona íþróttaferill? Er það fimmleikarnir að fyrsta? Svona já og nei. Ég einhvern veginn fættist svolítið bara með eitthvað keppnisskap og aktív og var alltaf að gera eitthvað. Og en ég byrjaði fimmleikum þegar ég 6 ára en ég man eftir að ég ákveði byrjum að ég var náttúrulega aldrei neitt rosalega góð í fimmleikum. En mér fannst rosalega gaman að þrekinu og mér fannst rosalega gaman að bara einhvern veginn svona dedicationinu á því að vera að æfa 6 dagar vikunar 4 klukkutíma viku og hérna og bara frá því ég var krakki að þegar að fimmleikarnir voru ekki í gangi að ég hélt mér alltaf í formi á sumrin ég var að gera þrek kannski 9-10 ára og ég var alltaf þegar við vorum til dæmis bara að leika okkur hérna með bekknum að þá var ég alltaf að búa til eitthvað þrautabrautir sem út á leikskólum og svona og svo keppni. Ok, 3-2-1 go, vildi alltaf fyrir keppni. Og þegar við vorum mér í leikfimi þá var alltaf eða sundi. Ég vildi alltaf keppa, ég vildi alltaf ná besta tímanum. Ég var alltaf, ég var ekki í tímanum til tímanum, bara mér fannst bara gaman að reyna ótrúlega mikið á mig. Þannig að þetta er eitthvað einn svona ég hef bara ótrúlega gaman af allir í svona líkamsrækt og að hreyfa mig og það er eitthvað sem að ég held mér hafa bara alltaf fundist gaman. Já, meika þetta skref yfir í conditioning Já, það gerði það vegna þess að einhvern veginn alltaf í fimmleikunum að fimmleikunum voru rosalega erfið fyrir mig ég hérna var stór í fimmleika og hérna ég held ég sé ekkert mér neitt rosalega gott svona spatial awareness svona hvar ég í loftinu vegna þess að ég lenti alltaf á haustnum bara alltaf og svo eru vinkunum mín að sá kannski prófa eitthvað og bara náði og ég á haustnum og þá þarf maður bara að reyna aftur og ég reyndi aftur á haustnum og maður þarf bara að reyna aftur og aftur á haustnum þá til að maður næri þessu og ég náði öllu að lokum og með veist það svona misti búa rosalega að því í dag að ég fekk rosalega svona þraut segi í gegnum þetta maður gefst ekki upp að þú nærði ekki ykkur það ekkert endalokin á þessu, það bara reynir aftur og þú reynir aftur og ég einhvern veginn, ég trúi því að ef ég vil gera eitthvað þá mun ég ná því og stundum það erfiðar og stundum þarf maður bara að reyna svolítið langan tíma en það einhvern veginn, ég veit það, maður getur allt sem maður ætla sér og í gegnum fimmleikana þá fekk ég að læra það svolítið en mér fannst alltaf rosalega gaman í þrekju og ég var góð í þrekinu og ég var alltaf kannski efst í, þau fórum alltaf í þrekpróf og þar var ég kannski alltaf efst. Og mér varst það ótrúlega skemmtilegt og ég var svo sem var alltaf að byðja hérna, já, getum við að þrekta í dag og allar restur var ney, oh my god, bara Katrín, ney. En hérna,
Já, þannig að þegar ég fann crossfit þá var þetta eitthvað bara eins og svona ákveðin himnasending fyrir mig og bara, ok, ég fann mig Það vantaði kannski þessar fínhreyfingar hjá þér í fimmleikunum eða? Já, ég veit að, og líka bara svona leið og ég fór að læra til dæmis þess að skrúi að þá ekkert neginn leið og ég fór upp í lofti að þá ekkert neginn svona kannski breytist hæknin og ég allt í enn verið bara ómagat vissi eitt hvar ég var og Varst ég áhaldið fimmleikum? Já. Og þú ert í þessu í 10 ára eða ekki? Jú, frá 6 til 16 ára aldis. Þannig þú ert að hætta í fimmleikum þegar þú ert að byrja í Vestló eða? Já, ég held ég hef verið svona fyrsta ára mitt í Vestló og þá var ég svona kannski, það var loka ára mitt í fimmleikum og þá var ég svona aðeins í fimmleikum og en samt líka kom með svona ákveðin leiða og ég, hérna, ég tók skólanum alltaf rosalega alvarlega og lagði mikið á mig í skólanum. Þú varst einu ára undan eða ekki? Já. Ég sem sagt tók bara öll samræðuprófin í 9. bekk og hérna, við vorum að flytja sem sagt og mér gekk alltaf vel í skóla en fluttum þegar ég var í hvort það hafa verið þegar ég var í 9. bekk Úr kópóinum í Garðabæ? Nei Tímamót? Ég sem sagt hafði verið í sama bekknum frá 1. bekk og ég vildi ekki skipta skóla þannig að mamma hérna lefði mig bara að halda áfram í þessum skóla Og þau kerðu mig bara alltaf á hverjum einsta mótni en það ákveða við líka bara ákveða þetta það bara síðasta árið. Ég myndi bara taka nokkra auka hérna áfanga og taka bara alls samlindaprófin. Og ég gerði það og gekk bara vel og komst inn í Vestló. Og þá hérna flytir endar mamma og sískinni mín til Norex og þá ég að fara í Vestló. Ég skipti yfir frá Björk yfir í Ármann og ég hérna og amma og afi í Reykjavík og þá flytti ég til amma og afa. Og hérna, en þetta ár ég svona, já, eins og ég segi, tók skóla þessu alvarlega og þá gekk skólinn fyrir, þannig að þegar voru próf að þá sat ég heima og lærði. Og það kannski bara svolítið erfitt þegar maður í íþróttum að líka minn kannski spyr ekki hvað dagur eða hvort það eru próf eða jól. Að hérna, og það komið svona nokkur mánuði sem ég gekk ekkit neitt rosalega vel í fimmleikunum og mér fannst ég kannski bara svona ekkit vera að bæta mig heldur bara svona að vera að ná því sem ég hafði kannski náð áður svona eftir prófatímabilið og ég var ekkert neginn bara svona tilbúin til þess að prófa eitthvað annað og þá fór ég yfir í frjálsar og mér fannst það frjálsar skiptist í uppbyggingatímabil og keppnistímabil og ég fer beint inn í uppbygginguna og það fannst mér ótrúlega skemmtilegt og þá voru bara Hérna, mánudag voru bara ótrúlega erfiða þriðgæfingar og þriðutöðum þá voru bara hlaupabrautin og maður taka yndiföl og bara ótrúlega erfið hlaup. Ég var náttúrulega aldrei hlaupið svona mikið á ævi minni. Og svo, hérna, aftur ykkur þriðgæfingar, aftur ykkur lengri hlaup og mér fannst það bara ótrúlega skemmtilegt. En svo kom keppnistímabil, allt í nátt að ég máði að ég ekki með neina grein sem að ég að keppa í og þá æfaði ég svo ótrúlega lítið vegna þess að þeir alltaf undirbúa sig fyrir að keppa hver einstu helgi og þá var ég svo lítið að æfa og mér fannst ekkert gaman að keppa vegna þess að ég var ekki með neina grein og ég einn svona fann mig ekki þótt mér fannst ótrúlega gaman að æfa það þá fann ég ekki mína grein og ég einn svona ennþá svona svolítið týnd og hef einn aldrei sko ég elska að vakna mótnana og vera með markmið í huga og vinna að ykkur og bara hvað í dag ég alltaf ég verið betur í þessu og bara ég veit hvað ég að fara að gera og það var kannski eitt ár sem ég var svolítið bara týnd Er þetta 2011? Já, þetta svona að leiða að því ára, hvað þetta kannski svona 2010 og inn í 2011 en svo þetta sumari þannig að 2011 var ég hérna, ég var hjá frænku minn og frænda í Atlanta og ég hérna, ég svo sem vakna alveg snemma mótnarna og ég svona fór út að skokka og svo kannski fór ég í ræktina og ég maður kannski lappa á milli tækja og bara, ég það gera 10 hér og ég einhvern veginn var ekki með þetta var bara svona líkamsrækt og ég var óvön því og mér vantaði þetta keppnis mér vantaði þetta ég elska að reyna að verða best í einhverju mér finnst það ótrúlega gaman og vera að vinna ótrúlega hart að einhverju og það sumar hérna hafði nei, Annie var ekki búin að þetta var þegar hún vann leikana í fyrsta skipti og Já. Þá var MBL voru með þættir hana og sem ég var eitthvað svona aðeins búin að vera að fylgjast með leiðin og leikana Já, og svo vinnur hún leikana og þetta eru þetta bara í öllum fjölmiðlum landsins og í fréttunum og
hérna ein besta vinkon mín var búin að vera að æfa stangastökk með henni og hún var oft búin að segja mér hún var, ég var með þessari hérna hún heiti sann og ég var með henni í fimmleikum og hérna þannig að hún hafði alveg oft fengið að heyra þetta bara getur það þrekta, getur það þrekta og vissi alveg hvernig ég var þannig að, og Annie vist var svona svipuð og þannig að hún var hérna hún var alltaf já æ, þú ert svona svolítið eins og hún akkur prófar ekki sem að hún í og ég hafði aldrei farið og svo hérna vinnur hún leikana og mamma og amma eru að horfa fréttirnar og svona já Katrín akkur prófar ekki þetta og þetta var þá crossfit og veistu að ég bara svona ég held ég hafa bara verið tilbúin til þess að heyra þetta þá og eitthvað svona já og ég hringi bara í hérna bootcamp stöðuna sem að hún var þá í og ég held að ég bara svona í minningunni var ég mætt daginn eftir, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvað það og það var ekkert aftur litið ok, en á þessum tímapunkti þar sem að þú ert kannski í Versló aðhætt í fimmleikum veist ekki alveg hvað þið langar að gera veist, hvert varstu að stefna þó svo þú hafi kannski ekki verið með enn skýrmarkmið langaði að fara í háskóla langaði að flytja út ég var rosalega akademisk og hérna ætlaði að vera lögfræðingur var alveg harð ákveðin í því okay. Og afi lögfræðingur og svo fer hann að vinna í utanríkisþjónustunni og hérna verður sendiherra og mér hef verið rosalega mikil og afastelpa frá því að ég var bara lítil og ég ætlaði bara að vera svo hann en það sem ég hafði kannski ekki hugsa út í hugmyndir lögfræði er svakalega góð og hugmyndir með að vera lögfræðingur er svakalega flott ég get ekki sest niður og lesi 200 blaðsjur á kvöldi og það eitthvað lágmark þannig ég eitthvað hafði ekki hugsa út í sko hver leiðin þanga yrði en hérna sem að skiptir öllu náttúrulega og þetta var eitthvað ekki fyrir mig en hérna svo reynda kom tímabil líka sem að ég hafði rosalega áhuga á líkamanum og ætlaði að fara í læknisfræði en þá maður bara í læknisfræði og já. Ég hérna var aðeins byrjuð þannig í crossfit þannig ég bara svona fannst ég ekki að hafa tíma í læknisfræði akkurat núna en mér fannst ég ætlaði að var alltaf að halda því svona opnu og svo hefur reyndir alltaf verið svona góð í svona ringgrunnum og starffræði þannig að mér fannst verkfræðin var svona já það svaka praktíst veist, ég get gert ýmislegt með verkfræðina En þú sást fram á svolítið akademiskan Já, algjörlega. Akademiska leið eftir Vestló. Og síðan skráðu þig í bootcamp eða crossfit. Þetta var ég skráði mig í bæði. Já, ok. Já. Akkur ekki? Já, akkur ekki. Þannig ég var að æfa bæði og ég held svona og fyrsta áru var ég alltaf í bootcampinu með og ég held að það við hjálpa mér ótrúlega mikið vegna þess að koma fimmleikunum. Ég hafði aldrei gert neitt langt. Ég var ekki með neitt úthald. Og bootcampi var bara klukkutími þar sem ég var bara svitna og maður að hlaupa mikið þú veist við fórum eiginlega alltaf út í 1-2 hérna kílómetra hlaup bara alltaf til að byrja og líka bara sama hvernig veðrið þetta ótrúlega cool maður bara út bara allir hlaupa og það bara vælir enginn maður bara út allir hlaupa það bara ömulegt veður það kalt það rigning svo kemur inn og maður bara blautur og kaldur og þá bara heldur maður áfram þá bara allir náði sambóka ketubjöllur og ég held ég hafi haft rosalega gott af þessu Já. En svo hérna þegar crossfitið tók svona sko ég var ekki lengi í crossfit, ég held ég hafi verið það bil 3 vikur þegar að hérna ég að horfa á liði sem kom af leikunum og ég bara ákveð bara að ég geti þetta líka og ég allavega ákveð ég var ekkert með svona rosalega háleitt markmið fyrst en ég man að ég ákveð að ég ætla á regionals sem sagt Evrópuleikana og hérna Og ég man að ég hringi í mömmu og ég eitthvað svona seginni frá og svo seginni frá hérna, þú veist því sem ég í og segi við hana að ég ætla að komast á Evrópuleikana og mamma bara já, þá gerir þau það og það var markmið mitt alveg hérna þetta í svona september og ég held að sé svona hann kringum 9 ári sem ég man að það breyttist og ég ætla að komast á heimsmeistaramótið og ég ætla á leikana Og hérna, ég veit nú ekki hvort að einhver annar hafi trúið því eða ég veit ekki eins og hvort ég sagði það mikið upp átt en ég man ég ákvaða vegna þess að ég í einhverju fjölskyldubúði og sé svona bara gult arband. Ég veit ekki hvort tekur eftir, ég alltaf með arband á höndunum og bara svona gummi, ég ekki með það núna, ég tók það reyndar á mér. En hérna,
það var svona alveg mjög gult, alveg já, bara svakalega gult. Rosalega gult. Rosalega gult. En ég, hérna, og frændi minn á það og ég eitthvað svona tekðu upp og alveg má ég eiga það. Og hann eitthvað, já. Og ég mani ég svona seta á mig og þetta arband var til þess að minna mig á það markmið að ég ætla að komast að heimsmeistaramóti í CrossFit. Og ég tók það ekki af mér. Ég tók það ekki af mér á Nemo, ég tók það ekki af mér peysafatið, nei, hvernig var þetta Nemo eða Gala, ég man ekki hvað það var, bara sama hvað ég var í, sko, ekki backpressikefni, nei, ég var í hælum og fínum svörtum kjól með krullur í hárinu en ég var með þetta gula arband á mér, bara alltaf. Og þetta var bara til þess að minna mig á mín markmið. Og ég sá þetta alltaf. Þegar ég maður var kannski þú veist að halda einhverju, ég var í planka einhver tíman og maður bara svona, maður ótrúlega þreyttur, maður finnst þessu líka með sér bara titrin í sátt arbi, ég ætla að leikana. Og oft eftir bootcamp eða crossfit-æfingar, þú veist, ég fór upp og ég að taka spretti á hlaupabrettinu, maður kannski að taka 10-400 og maður reynist mikið á mann og maður getur og það ekkert fyrir framann um bara veggur og eina sem ég sá alltaf er hendi koma bara þetta gula arband og ég bara, ég ætla á heimsmeistaramóti og ég þræfa svolítið á þessu og ég ætla og ég komst þetta ár. Já, sem er magnað, þú kemst í fyrstu tilraun. Í fyrstu tilraun. Þú kemst bæði á, sem sagt, Evrópuleikana og þú pleysar hvað í topp þremur, eða hvernig var ég það? Þetta voru rosalega góðu leikar fyrir mig, hérna Evrópuleikar. Og þessir Evrópuleikar eru raunin bara fyrsta skipti sem ég bara eitthvað gerðist inn á keppnisvellinum. Ég bara elska að keppa. Þetta bara eins og einhverju töfrar. Maður bara alveg frá byrjun. Fær eitthvað svona auka adrenalín, já. Maður fær bara svona auka adrenalín og kannski getur eitthvað sem maður áður gat ekki. Mér finnst bara að vera töfrar inn á vellinum og ég þræfa fyrir þá tilfinningu. Og Annie var svolítið, hún var náttúrulega bara ríkjandi heimsmeistari og ég var að byrja. Þannig að þetta var, ef ég segja keppna millir okkar tveggja, þetta var ekkit, hún vann mig í 5 greinum. Ég náði vinna hann í 1 grein. En ég var svo eina sem að var eitthvað með henni, þótt hún hafi verið langt, mikið betra en ég í öllum hinnum greinunum. En það voru samt, þetta var alltaf, hún tók fyrsta, ég tók annað, fyrsta, annað, fyrsta, annað, fyrsta, annað. Þannig að það var allt í hennu, þótt að ég var kannski ekki á hennar lefili, að þá snýru sér allir við bara, wow, bara hver er þetta? Sko, það er nefnilega, ég held að þetta sé mjög gott og mjög slæmt, ég var strax góð. Já. Sem að er svolítið hættulegt vegna þess að ég bara varð góð og þá er svolítið hætti á því að maður getur svolítið sætt sér við það að vera góður. Já, ég er bara fætt í þetta. Og það er nefnilega, getur verið svolítið hættulegt. Hversu mikið heldur maður það áfram að reyna á sig til þess að verða bestur? Góð pæling. Ég veit að hérna, ja, mann eftir þegar að CrossFit gefur út YouTube-myndband sem heitir Another Annie Meet Catherine Davidson. Manstu eftir því? Þetta er mjög sætt myndband og ég man, ég er eitthvað svo stressuð og það er eitt í þessu, ég veit ekki hvort þú ert búin að horfa á þannig, ég horfði á þannig bara fyrir bara mjög nýlega. Æ, ég horfði á þetta og ég hérna ég segi í þessu vídeo bara og ég fæ alveg gæs og þeir hugsa það bara að það væri ég eitthvað svona að tala hvernig gengur og bara og ég vona, ég ótrúlega ánægð með hvernig búið að ganga og ég bara, ég vona að ég komist að Evrópumótið og bara og ég segi bara, og það er bara draumur minn það væri bara draumur hjá mér að komast á heimsleikana hugsaði bara, það var draumur minn að komast á heimsleikana og aldrei hefði það óra fyrir mér í þessum litla haustanna, 18-ara stelpa sem var að byrja CrossFit að ég hefði orðið tvöfaldur heimsmeistari. Ég fæ alveg gæst að við hugsa það. Já, þetta er mögnuleg sem úr búin að fara. Og þannig er þú, þannig að segja þeirri mitt svona svolítið eftirminnilega Another Annie. Þú veist, Annie er orðin svo stór þarna. Og hún alltaf gerir svo mikið fyrir þetta sport og þar á meðal að kynna þig fyrir því í rauninni. Já, þú algjörlega. Þú finnir þetta sport út frá animist eða ekki. Algjörlega. Þú veist, hversu mikilvægt er það á þessum tíma út að ég held að fólk fatti það ekki og ég gera það í rauninni ekkit heldur að Annie vinni þessa leika upp á bara að þú sjáir hvað er hægt að gera og þú breytir bara algjörlega. Um vegferð í lífinu. Hún er þetta hérna ruddi svolítið brautina fyrir okkur vegna þess að og ég held að sé svolítið ástæðan fyrir því að við eigum svona sterkar crossfit-stelpur og stráka en bara að við séum en svona aðalega fyrir hérna stelpunarinn að heima að og horfir á einhvern á heimsmeistaramóti sem er bestur bara
þú veist ekkert hvernig þið komist þangað, hversu auðvelt að segja bara já og bara Júsin Bolt fættur í þetta mm-hmm. eða bara vá, þetta svo auðvelt fyrir þennan, þetta lítur þetta auðvelt út þegar maður á vellinum og manni gengur vel og öll ljósin á manni en þú veist ekki klukkutímana og árin og blóðsvita og tár mm-hmm. það bara þannig sem að þessi manneski búin að ganga í gegnum en þarna þetta eitthvað neginn ekki fjarlægur draumur þetta bara animist sem ég sá bara á hverjum einsta degi og ég sá hvaða þurfti og það ekki að það hafi verið auðvelt ég sá að það erfitt en ég sá það var hægt og ég held það sé ótrúlega mikilvægt Algjörlega fólk tala svolítið að og þegar fólk talar þig þá það svona svolítið eins og ferillin byrjið 2014 sem hann gerði alls ekki mm-hmm. En það má samt segja að það svolítið svona ný Katrín Tanja mætti leiks 2015 Já, hann hafði alltaf haft inn í sko lágpunkturinn 2014 Það svo ótrúlega mikilvæg partur á sögunni mm-hmm. En áður en að 2014 kemur, gengur mm-hmm. í garð Hvernig leit, veist, hver var Katrín 0,5 sem var að keppa 2011, 12 og 13 hver varstu og hver voru þín markmið út að ég veit að ég hugsaði það og ég gæti trúið að þú hefur hugsað það og margir í kringu þig að þú veist Katrín verði heimsmeistari að sinn nummer eitt á crossfitleikunum að það er ekki líklegt sko ég, eins og ég segi, var mér rosa mikið keppniskap og ég hef alltaf lagt mikið á mig en Ég var bara að gera ótrúlega mikið. Ég var í fullu námi, ég var að þjálfa og ég var að æfa og eins og ég segi að ég varð góð strax, ekki best, en góð. Og ég komst alltaf á leikana og ég held að sé svolítið hættulegt vegna þess að þá einhvern veginn gat ég bara að lifa restina árunum og bara ég games athlete og ég komst á leikana og kannski... svolítið bara sátt við það mm-hmm. fá athygli og bara svona fá að taka þátt í senunni og ég veit ekki en ég allavega ég fylgdi alveg hérna, eða svona vissu marki ákveðnu prógrami, kannski svona stökk aðeins á milli, var kannski ekki alveg með skýra mynd en ég mætti á æfingu hver minnsta degi og ég svolítið kannski og ég gerði alveg ótrúlega mikið og ég kannski svolítið tikkaði boxin, bara ég búið með þetta bara ok, gera þetta og 2014 er fyrsta skipti sem ég fer í æfingabúður til þjálfarans míns Ben? Já, Ben Börsson og hann í Boston Eftirleikana eða fyrirleikana? Þetta í svona mars-april og þetta annar svona tímapunktur sem að ég held að sé ótrúlega mikið sem að tvinnast inn í þessa sögu en ég sem sagt hérna ég var rosalega góð í skóla með mjög góðar einkunnir og þarna ég í lögfræðinni og mér fannst að það var bara í fyrsta skipti sem eitthvað var bara ótrúlega erfitt fyrir mig mér fannst bara ótrúlega erfitt að lesa ótrúlega mikið á kvöldin og þú veist, ég sá það alveg stelpunast mjög með í lögfræðinni að þær voru mikið betur undibúnar heldur en ég þegar við mættum í tíma gáttu að tala mikið betur dómana og kannski vorum að lesa mikið meira í kringum þá og hérna oft kannski var ég bara ólesin en það var ótrúlega ólíkt mér og einhvern veginn svona svolítið ströggul þar og var að þjálfa mjög mikið þannig að ég var kannski hérna þreytt á því að vera í gyminu og þetta sem sagt fyrir áramót og hérna en ég sem sagt, ég fell í almenninni í lögfræði og þetta í fyrsta skipta ævinni sem að ég fell í nokkru og ákveði svona sjokk en á sama tíma ég kannski áttaði mig líka á því að ég var ekki eins undirbúin og þær og en líka eitthvað svona þannig ég var ekki alveg viss hvað ég vildi gera ég eitthvað svona átti ég að reyna aftur átti ég að fara eitthvað annað vildi ég viss, og ég eitthvað svona ákveð ég held ég hafi haldið áfram í lögfræðinni ég mætti ekki aftur í skólan en ég fór út í æfingabúður til þjálfarins mín, hann var ekki þjálfarin minn þá en ég fór að æfa með liðinan svo ég fór að æfa með honum og ég elskaði crossfit mér fannst það ótrúlega gaman að gera þetta allan daginn og ég ákveð bara eða reyndar ákveði ég það ekki ég var alltaf að þjösnast í skólanum að reyna að finna eitthvað sem að ég vildi gera
og hérna fjölskylda mín rosalega akademisk líka og ég held að ég kannski svona kannski fundið einhverja pressu þaðan en nú var örugglega aðalega bara frá sjálfri mér en ég man eftir ég svona að þegar mamma búin að vera að segja svolítið tíma svona af hverju tekur þeir ekki bara smá pásu þú myndi alveg finna út í hvað þú vilt gera en svo þegar eins og hérna amma og afi fara kannski að segja það líka alveg það allt í lagi að taka bara smá tíma til þess að finna sig og ég eitthvað svona ok ákveð þarna að ég ætla að taka mér bara þetta halva ár taka mér bara það í pásu og finna út því hvað ég vilja gera og hérna en gefa þá allt í crossfitu núna vegna þess að á þessum tímapunkti þá var ég að gera rosalega mikið en ég var ekki að gera neitt vel og það bara ekkert gaman þannig ég fer þarna út og ég held að í fyrsta skipta ævinni þá átti ég mig á því hvað það að leggja mikið á sig það ekki nóg að bara tekka í boxin, það ekki nóg að bara gera æfingarnar og þjálfari minn hann hendir ekki út hrósum bara ástæðalausu ef hann segir mér vel gert að þá meinar hann það og þá maður bara oh my god, ok, vá, ég stóð mig vel í dag en annars bara hann það og ég man svo eftir að þú veist, mér langaði svo að hérna impressan og mér langaði svo að gera vel og við kannski erum að taka hann að brekspit aftur og aftur og aftur og hann kannski bara svona hann stendur bara efst og svo bara Katrín 54 Rachel 56 bara, og segi bara tíman og það lét mér rosalega vegna þess að ég var ekki að fá mikið feedback að þá léta mig eitthvað einn svona horfa inn á við og bara var ég að reyna á mig bara ég veit sjálf hvort þetta gott eða ekki þannig að maður fór að reyna meira og meira og meira og þannig að ég fór alltaf að passa ég var að gefa allt sem ég ætti í það og svo þetta hérna eftir því sem ég kennst þannig meira að færa maður þetta meira feedback en þetta kendi mér rosalega að þetta allt upp að mér komi og hvað vil ég leggja mikið á mig og það veit engin nema ég hvort ég hef að gefa allt sem ég á og ég kem úr þessum æfingum ég held ég hafi farið út rosalega ég fór út í alltaf að vera fjóra vikur og þeir eru ótrúlega opin þjálfarinn minn og fjölskyldan hans og ég segi ég þekkti hann ekki þegar ég fór út ég þekkti aðeins nokkra sem að æfa hjá honum en hann bauð mig bara að hérna að gista með bara fjölskyldan hans og bara opna sitt hús og ég búin að vera þarna í fjóra vikur hjá þeim og ég held að það hafi líka svolítið verið lykillinn að þessum vegna þess að ég var alltaf með þeim ég fór með hérna Heather, konun hans í gymið, hann fer mjög snemma í gymið ég fór með henni alltaf svona klukkan 8:30 á mótnana og svo hérna byrjuði æfingar kannski svona 9 og svo ég kannski búin að æfa alltaf klukkan 2 og 3 og þá hérna beið ég alltaf eftir að hann væri búin í gyminu og alltaf til kannski 5:30 þannig að þarna hafði ég nokkra klukkutíma á deginum sem að ég fór að lesa íþróttasálfræði þetta sérst ára eftir ég kemst ekki leikana ég fór að lesa íþróttasálfræði ég hérna notaði tíman í alls konar recovery og ég eitthvað veginn svona ósjálfrátt var komin inn í svona líf atvinnumanns án þess að taka eftir ég bara allir minn tími fór í þetta og ég bara elskaði þetta ótrúlega mikið og ein bara mjög mikilvæg bók sem ég las var Michael Johnson hérna ævisagan hérna þar sem hann talar að hann 92 að hann var náttúrulega bara langbestur í heiminum og hann svo lýsir því hvernig þegar hann að hlaupa að það mjög kúl, eitt kaplin bara þú veist, 10 sekundur þú veist, bara 100 metra spretturinn eitt kapli 10 sekundur en alveg heilt kapli bara, en hann fer eitt bara svona hvað hann er að hugsa þegar niður í blokkanum bara, þannig að hann byrjar bara, hvernig hann bara keira hann horfir niður og keiri og þannig komið svona 40 metra, þá kannski reisa hann sig aðeins upp og hann segir alltaf að hann komið svona 60 metra að þá tók hann allt svona hægri, vinstri og hann sá aldrei neitt vegna þess að hann komið svo langt á undan en svo allavega er hann á þessum 92 leikum og hann hérna veikist eitthvað fyrir þá og er bara, ég held að hann sé nú allavega komin í qualification rounds og hann, þá er hann nefnt að lýsa hvað hann tók þetta svona hægri vinstri og hafa bara eru allir þarna og hann hafði ekki átt að segja á því að hann var kannski búin að léttast hann var ekki minnst mikla orku og hann kemst ekki eins og ný úrslitin bara einhver sem var búin að vinna öll mót og þá var bara ótrúlega mikið failure fyrir hann þótt að hérna en allavega hann kemur tilbaka á 96 leikana og er búin að bæta við þessi grein þannig tekur gull í 100, 200 og 400 Og mér varst þessi saga bara svolítið sína mér að það ekkert til neitt svona failure. Hann ekkert failure þótt að náði ekki því sem hann áttlaði, ætti það á nýtt. Hann kannski feilaði á þessu markmiði
og náði ekki því sem hann ætlaði á þessum leikum. Og ég gat svolítið að horta á þannig að ég náði ekki því sem ég ætlaði í ár. Og ég, mér gekk ekki vel í þessu voti á þessum regionals. En það þýðir ekki að ég sé feilir, það þýðir ekki að ég sé ekki nógu góð til þess að gera eitthvað sem aðrir geta. Og það reyf mig svolítið upp og að hafa verið þarna, en já, eins og ég segi, eftir ég búin að vera hann í fjóru vikur, að þá ég bara að keira á æfingu hérna, með þjálfarinn minn, þegar hvernig að fara á hlaupabreytina og eitthvað svona lögðu þetta smotni og ég svona, fannst ég bara búin að bæta mig ótrúlega mikið, mér fannst bara ótrúlega gaman að þessu og segi bara við hann að ég, mér langi ekki heim alveg strax, hann leið, nei, verða bara lengur. Ég var eitthvað svona, lengi bara hlumað hann og er lengur og svo þegar ég kem hann á Regionals 2015, að þá allt þetta ár, sko, ég ætlaði aldrei að ekki komast á leikana ef mér langaði til þess. Þú verður að segja okkur aðeins frá hvað gerist þetta 2014. Já, sem sagt, allt þetta ár, að þá bara er ég með haustum á mér, bara ég ætla að komast á leikana, ég ætla aldrei aftur, ég bara legg ógislega mikið á mig, alltaf þegar ég að taka einhvers konar æfingar, bara ég sá alltaf fyrir mér, bara einhvern veginn rítið hans, bara ef þetta ég og hún í keppni og þetta upp á síðasta sætu á leikana, bara ég ætla að taka það. Mm. Og ég gat gefið ótrúlega mikið í hverju einustu æfingu vegna þess að ég ætla að komast á leikana í hvert einustu skipti. Og það var eiginlega bara markmið mitt, alltaf að komast á leikana, komast á leikana, komast á leikana. Og en já, viltu heyra 2014 söguna? Já, ég held að byrjum þar. Svo þeir sem hafa ekki heyrt hana, þeir bökkum, sem þess að 2014 hún svolítið býr til Katrín Tönju, svo sagði. Já, ég stökk svolítið hana yfir. En hérna, já, á leikunum 2014, ég sérst búin að komast 2011, 2012, 2013 og 2014, ég ótrúlega stressuð, eitt votið, bara einn af mínum veikleikum voru kaðlar. Mm-hmm. Og þá sérstaklega kaðlar hann fóta og þá kemur upp eitt vot, eitt af sex sem eru 10 kaðlar hann fóta í röð. That's it. Bara versta sem hefði getað komið. Bara versta, ég var ef það hefur eitthvað meira þá oft svona hægt að svona, eins og maður segi, fela sig í votinu maður getur gengið svona betur annar staðar og tekir aðeins lengri tíma þar og þarna var þetta bara þetta og ég var bara ótrúlega stressuð í marga vikur bara ég var einhvern veginn, það eins og ég hafa búin að ákveða að ég myndi ekki komast á leikana bara mig gekk illa á æfingu þá bara fór ég að gráta bara. Ég hef örugglega grátið einhverjum einasta degi í svona törf vikur fram að leikunum bara ef ekki gekk ekki nóg vel að það var eins og ég veri bara ef það gengi ekki vel að það myndi mér ekki ganga vel eins og voti og það myndi ég komast að leikana það er eins og ég veri alltaf komin svona fram úr mér ég var alltaf komin á þann stað ef eitthvað gekk ekki nóg vel ég myndi ég komast að leikana og það auðvitað gerist það að við erum hana á vellinum og veistu að mér er búið ganga svo vel vegna ég, eins og ég búin að vera í sem æfingabúðum hjá þjálfaranum mínum og ég var í ótrúlega góð formi, ég var í besta formi sem ég hef nokt mann verið í en ég var bara svo stressað fyrir þessu voti og mér gekk ótrúlega vel á þessum með hérna, votur nummer 1, votur nummer 2 votur nummer 3, ég held meira þess að votur nummer 4 og alltaf verið að taka viðtöl við mig og bara vá, bara hver munun og nú ert þú í fyrsta seti og veist að ég segi öll viðtölum bara já, en hérna, svo kallum við eftir morgun og ég eitthvað svona get ekki einn svona vera að glæðja stífið ég kom að ganga vel vegna þess að ég eitthvað svona undibúa og kom að muni ganga illa í því þetta alveg, ég man þegar ég hugsa þetta baka þá eitthvað snerist bara allt sem ég gerði mér var að ganga vel og fullt að skemmtulega votum ég bara gat ekki, þetta var eitthvað fast í hustum á mér, ég ætti þetta kallavot eftir svo kemur þetta kallavot og ég byrja á einum og tveimur og þremur og þú veist, er hægari og næ fjórum og fimm og hvort að sé sjötti kaðallinn að sjöndi sem að ég er næstum því komin upp og ég bara hangið hana til vídeo af þessu og ég bara hangið hana og ég bara svona þor ekki sleppa, vegna þess að ég veit ef ég sleppa hendinni til þess að snerta að þá muni ég bara detta niður kaðallinn og ég bara hangið hana ótrúlega lengi og svo bara sleppi og ég næ ekki og ég dett niður allan kaðallinn og ég bara dett niður, ég fer bara hágráta strax ég svona horfa hendurnar á mér, ég held ég brunni eitthvað smá, en ég var ekkert að gráta við þeim, ég var bara að gráta þegar þarna var ég bara í momentunum, bara ég kemst ekki leikana og votið er ekkert búið, hversu oft missir maður lyftu, hversu oft næri maður ekki kaðli, maður bara stendur upp, maður bara dregur andan djúft og maður býður þannig að maður er tilbúin til að gera það aftur, en ég náði engum, það voru örugglega 3 mínútur eftir af votinu ég hefði alveg geta haldið áfram en eitthvað þá bara náði ég mér ekkert saman aftur og ég fer að gráta á vellinum og
það var bara rétt sem Ég komst ekki að leikana þetta ár út af þessu. Myndirðu segja að það hafi ekki náð fleiri köllum út af þú varst líkamlega búin á því eða Nei, bara andlega? Nei, ég var bara andlega búin á því. Og ég, á 2014 komst ég ekki að leikana. Ég var í mínu besta formi sem ég hefði nokkuð með verið í og það var ekkert líkamlegt við það að ég komst ekki að leikana. Mm. Ég held að það var algjörlega að vera andlegt. Og það var mikið sjokk fyrir mig að komast ekki vegna þess að ég hafði ekki ráðstafa neina þetta sömuragna sem ég langaði bara að æfa fyrir leikana. Og en allavega það þetta var bara mjög mikilvæg punktur í mínum ferli og eftir þetta þá les ég þessa bók með Michael Johnson. Þannig að hún tengist, þú tengir mjög mikið við þetta að þegar hann kemst ekki á... Já, bara rosalega mikið bara en svo kemur þetta baka og bara bæti þessi grein og tekur gull í öllu. Og það sýndi mig bara að hann náði ekki þeim markmiðum þarna. Hann var ekki failure þótt að hann svona feilaði að ná sínu markmiðum akkurat þarna. Og ég gat svolítið tengt við það og það reyð mig svolítið upp. En ég tók mér alveg pásu í kannski mánuð og ég man ég fór með pappa og fjölskyldi bara til Marokkó og þess að fyndi hvernig stundum hluti koma upp í hendurnar á minni. Ég hefði aldrei lesið áður, þetta myndir ég segir. Ég var ekki mikill restrahestur og átti erfitt með lögfræðina. Ég átti bara, á bara erfitt með að sitja og lesa bók. Ég þarf svolítið að vera að gera eitthvað. Og hérna, en ég man ekki einu svona af hverju ég enda með þessa bók í höndunum. Ég átti held ég bara að lesa þessa bók hann í Marokkó. En ég kem alltaf til baka og Annie er að æfa fyrir leikana. Og ég soldi bara svona, sett mér bara, ég bara, ég einhvern veginn svona þóttist bara að vera að fara á leikana. Og ég var bara æfingafélagin hennar og ég var bara hérna fyrir hana. Bara þegar hann vant að æfingafélaga þá bara æfðum við saman. Og þannig að ég var í raunin að æfa fyrir leikana án þess að svo keppa leikanum. Mm. Þannig að í ágúst þegar allir eru að taka sér pásu og hvíld og það er bæði líkamlega og mjög andlegt eftir leikanum að þarf að taka sér pásu. Alveg þetta í ágúst þegar leikarnir eru búnir. En þannig er ég bara, ég var ekkert búin að keppa leikanum og ég var, og ég man ég horfði lítið á leikana á þessu árum, það var svolítið erfitt en ég man eftir því að hafa horft á síðasta votið og Ég var bara ein heima og það náttúrulega ótrúlega seint vegna tímamismunarins en ég man ég horfði og ég bara lokaði tölvuna fór að sofa og ég man að ég vaknaði morgun eftir og það var eins og milljón kíló var komin bara af herðanum á mér. Það er leikarnir voru bara búnir. Bara leikarnir voru búnir og mér fannst það bara svo erfitt allt þetta sömur að mæta í dimmið vegna þess að mér fannst að aðrir var að koma á æfingu og þeir voru að æfa fyrir leikana en ég var að koma á æfingu hvað bara að því bara. Mér fannst þóttal erfitt að koma á æfingu og vera ekki æfi fyrir leikana meðan að aðrir voru að því. Og kannski pluss það að vera að reyna að finna svolítið sinn veg í lífinu, að vera að reyna að gera crossfitinu svona sens og þá í fyrsta skipti ekki komast á leikana. Já, ég hoppaði samt aðeins undan. Það var eftir þetta sem ég ákvað að gefa crossfitinu sens. Ok, þarna er... Þarna var ég ennþá í lafnum. Já, en allavega já, ég, sorry, ég hoppa svolítið, ég er... Ég þarfst eiginlega að skrifa tímalínu bara niður, við erum þetta hreinu. En allavega, þarna, hérna, manni ég vakna og ég bara, það var bara svona clean slate. Mm. Enginn var komin á leikana. Og þarna vorum við bara öll í sama bátnum. Og ég gat bara strax byrja að gefa svolítið í og ég byrja að lesa hana íþróttasálfræði og ég var búin að lesa þessa bók og næstur ég fer í æfingabúður sem sagt. Til Bandaríkjana. Til Bandaríkjana. Að ég mana, hérna, þjálfur minn er alltaf mér rosalega fáa hérna íþróttamenn sem hann þjálfar í einu og þær sem að ég voru að, og kannski svona þeir sem að voru liðin hans voru alltaf, veist, þetta var bara svona orða á götunum bara, nei, hann tekur ekkert fleira að sér hann tekur ekkert fleira að sér og ég man bara eftir, ég var ekkert mann bara veist það ég hef enga að tapa, ég er ekki með nýtt þjálfara, ég get annarkvort labba hann skrifstu til hans og beða hann að vera þjálfara minn og ég fæ nei og ég á ennþá engan þjálfara eða þá ég fæ já og ég man að ég labba hann skrifstu og ég bara, ég beða hann að vera þjálfara minn og hann eitthvað svona ok, prófum þetta og ég var að fara aftur til Íslands hann alveg, ég prógrama fyrir þig, þetta og þú skilar þessu inn í hérna, þetta ofum með svona Google Doc og þú skilar þessu inn og við prófum þetta í hérna, mánuð og ég held bara strax á nýja árun og þá bara, ok ég vil vera þjálfara þinn þannig þið voru mats og hann sendi þér víst SMS eftir leikana, það sem að þú eftir fyrir geðu regional, það sem að þú kemst ekki inn á leikana og segir this might be the best thing that has ever happened to you. Sko, já. Hvernig gæti ég hoppaði svona góðan punkt? Sér að eftir leikana, eftir Evrópuleikana þegar ég kemst ekki, að ég vakna í sjokki á hverjum einasta mótni. Ég örugglega alveg tvær vikur. Ég man ég vakna alltaf og ég bara, þetta gerist í alvörinni.
bara það var ekki draumur, bara ég ekki að fara að leikana og það var ótrúlega erfitt fyrir mig og kannski, og eftir þetta og það var einn af þessum dögum örugla sem að ég þá með SMS frá honum sem segir bara að ég sjáu það kannski ekki núna en það ég hafi ekki komist á leikana það gæti verið að besta sem hafa komið fyrir mig og ég man ég horfði á SMS og ég bara hvernig getur hann sagt þetta ég held ég hafi ekki svarað þessu í svona viku þetta náttúrulega ótrúlega, við hlægjum ótrúlega mikið að þessu núna en ég svaraði þessu örgulega ekki í viku ég svaraði hann og svo en þetta var rétt hjá honum og ég og stundum bara það erfiðast að kemur fyrir mann og það sem ótrúlega erfitt kannski í mómentinu bara mikilvægt sem getur gert fyrir mann og ég held að ég hefði aldrei unni leikana ef ég hefði ekki gengið gegnum þetta og það sýndi mér rosalega hvað ég var tilbúin til þess að gera fyrir CrossFit hvað ég var tilbúin til þess að leggja mikið á mig þetta kannski sýndi mér svolítið svona veikleika í mér bara hvað ég var að dedikate mig mikið og kannski sýndi mér svona mun þú veist það var alveg bil þarna á milli sem ég gat fyllt svolítið í Og þarna ákveður að fara all in í CrossFit Þarna ákveður ég að fara all in í CrossFit Og þú flytur út Já Og ekki bara í eina eða tvær vikur heldur þú flytur út Já Hvernig var sú ákvörðin eða fyrir þig? Veistu, var það ekki svolítið svona Það eiginlega, það gerir svolítið svona Náttúrulega, það var hérna sem ég var ennþá Hvort ég hafi ennþá aðeins verið að þjálfa og í lögfræðinni og hvort ég hafi eitthvað svona skráð mig aftur og alltaf ná þessu aftur og eitthvað svona en það var allavega svo hann að í ársbyrjun 2015, það þá sem ég ákveða að taka mér þessa pásu, finna út í hvað ég vilja gera, en ég vissi að ég vildi verið crossfit og gefa allt sem ég ætti í það. Og það svolítið ótrúlegt hvað það mikill munur á því að leggja mikið á sig. Maður getur alveg orðið góður í því sem maður vill gera og maður getur alveg lagt svona 90-95% en það sko himinn og haf á milli þess að leggja eitthvað 95% á sig og gefa allt sem maður á. Það einhvern veginn töfrar fara að gerast þannig að maður gefur allt sem maður á í eitthvað sem maður elskar. Fekkst þú upplifa það, það núti? Ég fekk að upplifa það núti. Ég bara, þetta var, þarna einhvern veginn bara svona, varði ég ástfangin af bara svona prósessinu og bara einhvern veginn bara svona treysta því sem maður að gera, njóta það sem maður að gera og gefa sér allan í það. Það ótrúlega erfitt að gefa allt sem maður á í eitthvað þegar ekki búið að segja manni bara þetta bara þú mynd, aldrei hefði óraða fyrir mér ég hefði unni, maður veit ekki hvernig þetta fer allt á endanum, maður þarf bara að trúa því að það verði gott og ég trúi því að þú ert að gera sem að elskar og þú gera það eins vel og þú getur og allt fara vel á lokum og það gerir það Þetta ekki hugafari sem varst með gangvart fimmleikunum á sínum tíma Alls ekki Þannig að finna það í einhverju sem vorst góði. Þannig að fann ég bara svona mitt sport Já. og svona mína íþrótt. Og Ben Bergeron, þjálfariðin, sem ennþá þjálfarið í dag og sem búin að vera að nefna hennar nokkur sinnum, hann rosalegur svona, hann eiginlega bara svona life coach líka, er það Já. ekki? Algjörlega, ég held Hann ekkert bara að prógrama hérna 5x5 hnepiður og okkur svoleiðis, veist, hann mjög svona vel lesin og fróður bara andlegu hliðina og hvernig þú ert að hugsa og þitt hugafar og ég sá einhverstaðar, hvort það var þúsin sagðara, en bara munurinn á þér 2014 og 2015 frá því að komast ekki að leika nefri að vinna þá, var bara eitt orð sem var mindset. Hausinn, já. Bara hausinn. Og það nefnilega, eins og ég segja, þannig að 2014 þegar ég kem á Evrópuleikana þar að ég var í mínu besta formi, líkamlegu formi. 2014. Og þannig ég var í rosalega góðu formi. En svo mæti ég til leiks 2015 og er allt önnur. En það var bara hugafari og það var einhvern veginn það að ég byrja að lesa þessi íþróttasálfræði og sama tíma og ég byrja að vinna svona mikið meira með Ben. Og á sama tíma og ég að lesa þetta að þá hann talar svo oft við mig fyrir æfingar, eftir æfingar, hvað ég vera einbytta mér að, hvað ég ekki einbytta mér að, bara alls konar. Þetta einhvern veginn klikkaði bara, þetta meikaði bara ótrúlega mikið sens fyrir mér að við einbyttum okkur að því sem að við getum stjórnað. Það þýður ekkit að vera einbytta sér að öðrum keppendum, það þýður ekkit að vera einbytta sér að veðrinu, það þýður ekkit að vera einbytta sér að dómaranum, hvað að vott koma, við höfum enga stjórn á þessu og því meiri orku sem að þú setur í þetta, þetta er bara eðsla og orku vegna þess að þú getur einhver breytt þetta.
en í staðinn að þá tekur þú orkunina og þú einbeitir þér að þér, þú einbeitir þér að effortinu sem að þú setur í einhverja æfingu, þú einbeitir þér að svefninu, þú einbeitir þér að mataræðinu þínu, þú einbeitir þér að þínum samböndum í þínu lífi og rækta þig og þín sambönd og þá einhvern veginn leiðum að fara að einbeitir þér að þeim hlutum þar hefur stjórn á að það svolítið að fynda og fer maður svolítið svona að hafa meiri stjórn á meiri hlutum en það einhvern veginn fór bara að ganga svo mikið betur og í staðan fyrir að vera svolítið að keppa við aðra að einbeita mér að sjálfri mér og að verða besta útgáfan af sjálfri mér. Hljómar einfalt. Það hljómar nefnilega einfalt en það þetta, það svolítið að fyndið. Þegar maður segir bara, ég ætla að fara að gera mitt besta. Það hljómar, mér finnst það oft svona hljómar sem segir svona, farðu bara að gera þitt besta. En það það nefnilega ekki og til þess að gera sitt besta þá þarfst ekki að gefa allt sem þú átt í það. Ekkert minna en það. Og eitt svona sem að ég hef líka oft pælt í að það ótrúlega erfitt að gefa allt sem maður á vegna þess að svolítið svona þegar maður gefur 95% eða maður skilur smá eftir að hversu oft heyri maður kannski eitthvað segja bara ég veit ekki, ég hljóp bara 10 kilometra bara ég hljóp þá 45 en veist, ég hefði alveg getið fyrir hraðar sko en maður svona af hverju fórstu þá ekki hraðar Mér finnst fólk oft segja þetta kannski að gera það meira, það lifir eftir þessu vegna þess að þá ertu með svona smá afsökun. Þú ertu alltaf með smá svona buffer. En þú gefur allt sem þú átt í eitthvað, þú enda bara uppi með engar afsökanir. Sama hver niðurstaðan Og eins og í ár til dæmis, ég hefði ekki getað gefið meira í þetta ár, heldur ég gaf. Ég hefði ekki getað elska þetta meira, ég hefði ekki getað gefið meira í hverju einstu æfingu. Allt saman og svo enda ég í þriðja sæti og maður með engar afsakanir. Þetta ekkert eitthvað svona, þetta gekk illa, þetta var svona. Það bara eitthvað betra en ég í ár og það bara þannig og þá horfir maður í august við það og bara hvað gat ég gert betur. Og þetta auðvelt eftir að segja, ok, ég hefði þetta að vinna meira í þessu, þessu og þessu. Þú veist, þegar maður sér hver testin voru. En á tímapunktinu þegar ég að fara leikana, mér fannst ég ekki geta að vera meira tilbúin. Og það ótrúlega góð tilfinning, en hún líka að þú endar bara upp með engar afsakanir. Hérna, þetta svolítið meira en að segja með að vera ekki meina afsakanir og svolítið rugglað líka sko að horfast síðan í augu við að í rauninni vera ekki meina afsakanir, þú veist, þú getur ekki kennt neinu það getur verið svolítið vant já, einmitt, og ég veit að hérna John Jones, barðaðamaður umdeilanlega einn sá besti bara ever og allavega alls ekki besta manneski ever hann sagði að fyrir barðaða, viku fyrir barðaða kannski stærsta bardaga lífsans eða hvað sem hann var þá fór hann á djammið og djammaði harkalega og mætið sér viku setna inn í búrið á stærsta bardaga lífsins og ástæðan fyrir því var að ef hann myndi tapa bardaganum það getur hann sagt það var þetta að hann fór að djamma vikunni áður helgin áður ég veit ekki, lifum maður ekki með svolítið mikið að eftirsjá en maður gerir það en maður ekki alltaf, svo tapar hann bardaganum og jú, þá var hann kannski lætur hann líða hans betur þá, en hvað þarf hann horfið tilbaka og hvað hefði hann geta verið orðin góður barndamaður? Algjörlega, mér veist ekki mikil heilindi í þessu sko og hérna allan daginn einmitt þetta sjónarhorn sem þú ert með á þetta og ert búin að fylgja eftir hljómar miklu rökréttara og betra og bara heilla í rauninni. En mér langar svolítið að ræða við líka hérna það sem Ben sagði um þig þegar þú mætir hann til hans Ég held að var eitthvað áttin að því að bara þegar Katrín kom til okkar, she was an immature 19-year-old girl. Já, var svolítið hart þetta högg. Þetta var hann nefnilega frekar hart á. Það var svolítið hart, en hann segir hlutana bara eins og þeir eru. Já. En það er alveg rétt og ég kannski svona, var svolítið svona ómótuð, bara líkamlega, andlega, þú veist, ég var bara 19 ára stelpa og ég, það var í rauninu í svona fyrsta skipti sem að ég flytta heiman. Þú veist, er ekki heima hjá mér, þetta var ótrúlega erfitt. En það er einhvern veginn alltaf þegar það er svona erfitt. Maður getur vaxið svo mikið og ég var svo tilbúin til að læra á þessum tímapunkti. Þannig að það er til dæmis eitt atvik sem að ég skammast mín fyrir það. En hérna, ég kláraði eitthvað vott og bara gekk ekki eins og ég vildi. Mér var kannski eitthvað illt í bakinu eða eitthvað bara ekki ána með það og ég klára votið og ég rífa mig belt og ég bara kasta því og labba út og hann labba bara eftir mér út
og hann sest við hlýna mér og hann bara hérna við gerum ekki svona og ég bara í momentinu ég bara oh my god bara átta mig bara á því bara nei bara við gerum ekki svona það var ótrúlega astanlegt af hverju verið eitthvað að kasta beltinu eitthvað bara við gerum ekki svona og ég hef aldrei nokkuð tíma að ég muni gert það aftur og ég muni ekki gera þetta var bara eitthvað ég veit ekki hvað það var en það var bara svona eitthvað sem ég gerði þá og það var bara ýmislegt sem ég þurfti að læra en ég var ótrúlega og ótrúlega svona móttækileg ég elska að vera þjálfuð bara ég elska þegar eitthvað þjálfur er mér og ég elska að læra og ég lít rosalega og sérstaklega sem ég lít svona rosalega upp til ég lít rosalega upp til Ben og hann lifir það sem hann kennir Já. Eða make a sense já, já, já. Hann einhvern veginn svona, það sem hann segir hann borðar sama matræði og ég borða og hann æfir veist, hann æfir ekki eins og ég, en hann æfir eins og dag og mjög dedikettaður og allt sem hann vil gera og all, það sem hann vil kenna mér með hvernig maður vinnur í sínum samböndum og hann gerir þetta allt og það lætur mann vilja að gera það líka og lætur mann vilja hlusta betur á hann Já, marktakara Algjörlega, þannig að já Hann, hérna, hvað, út að þið talið svolítið bæði að þið séu ekki að svona þinn árangur svolítið byggður á þessum 1% breytingum sem búa að eiga sér stað og munurinn á þér, þú veist, 2014 og 2015 þetta náttúrulega bara magnað þetta eiginlega bara geggjað að þetta hafi gerst svona eftir á hyggja að fara úr því að komast ykkur leikana yfir í að vinna þá veist, hver voru þessi skrif, hverju breytt hjá þér veist, að hljómar eins og hann hafi bara tekið smá þátt í uppeldinu á þér þegar þú mætir hann út algjörlega og hann er bara hann og fjölskyldar hans eru bara eins og fjölskylda mín já. Og en þú pælir hans í því með þetta 1% ef þú bætir 1% í dag og það ekkert mikill munur og svo bætir 1% af því og það ekki mikill munur og 1% af því og það ekki mikill munur en leið og þetta orði meira og meira og meira og það allt í einu verður þetta svona exponential og 1% í dag og þessar litlu ákvarðanir sem maður tekur og maður heldur að skipta ekki máli þú veist, allir svona, þú veist, það munur ekki það miklu þú veist, maður búin að gera megin hlutan af þessu maður búin að, jú, svo vátt að tíma og maður búin að borða ágætlega og maður búin að svona, þú veist, gera all votin sín og alveg, maður alveg búin að standa sér vel í dag en svo gerir, tekur þessar litlu ákvarðanir bara að hita aðeins betur upp bara að gefa aðeins meira í þetta að þú veist ekki að fá þér desertin eða ekki að fara út með vinunum, þú getur alveg að fara út með vinunum og þú þarft ekki að vera til 12, það þarfti bara ákveða hvenar þú fer bara heim eins og þú ætlar að vera komin upp í rúm klukkan 10 það þarfti bara að fara aðeins fyrir heim og þetta eru svona bara litlar ákvarðanir, ákvarðanir minnsta degi sem að kannski maður heldur að ekki fara að gera mann betri í þrösturum á æfingu á morgun. En allar þessar litlu ákvarðanir og öll þessi 1% þau telja ótrúlega mikið. Og svo þegar maður fer að gera það meira og meira þá fara þau eitthvað að taka að skila meira og meira af sér. Þannig að kannski á þessu ári að þá var það aðalega, þú veist, ég fór að lesa meira Og ég einhvern veginn var svona bara rólegar í haustnum. Það einhvern veginn, það ótrúlega fyndi hvað að gefa manni mikið bara svona einhvern veginn ákveðin bara frið í haustnum að þegar maður að einbæta sér að sjálfum sér. Þegar maður alltaf að einbæta sér að hverjum öðrum að þá maður getur ekkert stjórna hvað þau að gera, hvað þau að lifta, þá hvað stað þau eru og maður alltaf að pæla í því. Það ótrúlega þreytandi. En þegar ég bara að gera mitt besta hverjum einsta degi og ég get stjórna því og svo labba ég út eftir daginn og ég bara veit að ég varð betri. Mér finnst það eins og leikillan, maður bara ánægði með sig. Og mér finnst ótrúlega gaman líka að elta það svona, hvað get ég orðið góð? Við vitum ekkert hvað ég get orðið góð og mér finnst ótrúlega gaman að elta það. En ef ég alltaf með mig við eitthvað annan, að mér finnst að setja svolítið svona kapp á mitt potensial, vegna þess að ég vil vera betra en hún og svo verði ég betra en hún, það mitt success? Er ég ótrúlega ána með það? Eða hefði ég ekki orðið mikið betri ef ég væri bara einbetur mér hvað get ég orðið góð og að betra en betra sjálfa mig? En þá var þess að aðalatrið fyrst mér að hafa svona bætt svolítið hausinn. Ég byrjaði að vinna með næringafræðingi. Á þessum tímpúnti þá ég rosalega hrædd við kolvetti og
var bara viss um að kolvetni var ekki fyrir mig og ég myndi þyngjast þegar ég myndi borða kolvetni en í mínu sportu og ég að æfa fleiri klukkutíma á dag að þetta orkan sem að líkaminn þarf og hérna ég kannski vissi ekki alveg heldur hvenær ég ætti að vera að borða hvað mikilvægt að fá kolvetnin beint eftir æfingu bara svona hlutföllin á milli fitu, bara prótín og kolvetni sem ég á að vera að borða og hún hjálpaði mér ótrúlega mikið með þetta, næringafræðingur minn og einhvern veginn að þarna fór ég meira að gefa líkamanum bara þá næringu sem hann þarf Þessi, ég þarna komið þjálfara, ég komið prógram ég fer að hugsa meira svefnin, þannig að komast fyrir í háttin, ég sem aldrei minna heldur en 8 tíma helst myndi ég vilja sofa 10 ef ég get En það náttúrulega ekki alltaf að gerast þegar ég í góður rútinu og þegar ég úti að þá vakna ég yfirleitt eftir 8 tíma. Mm. Það ekki nefnum að ég sé svakalega þreytt sem maður getur sofið lengur. Já, þetta kannski svona það sem að dettur helst í hug og það að ég fór að hita betur upp, ég fór að sinna meira recovery, ég kannski hjá kíropraktor einsinu viku, styrir nutti einsinu viku, ég maður alls konar svona muscle stim tæki, þú veist, ef ég stíf í bakinu að þá sett ég á mig og leiðin á æfingu eða það bara svona fullt af litlum hlutum sem maður ótrúlega auðvelt að sleppa sem maður getur alveg gert en ég bara fór að huga öllu og eins og ég segi sérstaklega þegar ég var þarna úti ég setti mig í þar aðstæður að ég var bara óvart orðin atvinnumaður Hentugt Já. Hvernig hérna lýsir það sér að þú veist eins og þú veist að tala þessi 1% og að fá sér ekki desert eða öll þessi litlu skref hvað þetta skiptir á endanum miklu máli út að þú lítir yfir 365 daga bara hversu oft fékkstu þau desert Já. Og hversu oft náður að segja nei við þessu hvaðan kemur svona viljastyrkurinn til að gera þetta út að ég held að þetta náttúrulega bara freistingar sem vorstu að tala Algjörlega. Veistu, og að vera lengur úti með vinunum eða fara út og hitta náttúrulega staður og tími fyrir það og ég kannski búin að vera að ganga í eignum mitt svona tímabil þar sem að ég búin að vera lengur úti og maður að leifa sig meira og ég ekki að æfa það engin strúktúr það minnst það mjög mikilvægt fyrir hausinn til þess að ég æfi mjög stíft 11 manna árinu og svo mánuðin eftir leikana sem þess að við vorum að klára það að þá maður ekki eins svona stífi við sjálfa sig Og við veistu að vera með svona ákveðna hugmynd það hver við viljum vera og hver við erum. Og það að ég sé að fá mér desert og það að ég sé ekki sofa nóg og það að ég sé þreytt og kannski líður ekki eins vel og ég vilji vera á æfingu. Mér veist að svolítið stangast á það sem ég vil vera. Mm. Og finn mig oft svona, það svolítið svona togstreita. Einhvern veginn. Ég heilbrigð, þú veist, ég dugleg. En ég var ekki að gera það einhvern veginn svona. Þannig að mér erist það mjög mikilvægt, þetta var gott fyrir hausinn, en það lætir mér svo núna, nú er ég alveg tilbúin í það og ég vil gera þetta og ég veit að í momentinu, ef að mér langar að vera lengur úti eða ef að mér langar að fá mér hann að desert, ég veit alveg að mér mun líða rosalega vel á því að borðan og það rosalega gaman í momentinu, en mér mun ekki líða betur á morgun, mér mun ekki líða betur því að eru æfingu og ég veit að ég held mér við mitt mataplan og Þetta kannski svolítið svona að geta litið fram yfir þetta kortir. Mm. Þú veist að borða þess að þetta er í kortir og þetta búið. Og þetta var alltaf gaman í kortir. En þú veist kannski ekki að þetta er ekkit betra neitt lengur en það. Mm-hmm. Þannig að þetta kannski ef maður getur svona, ég man ekki alveg hvað þetta heitir. Þetta heitir eitthvað svona sekundir í eitthvað svona... Bennir örglum orðið við Já, result, sem við varum eitthvað að tala þetta, það var með eitthvað svakalega gott orð. En þetta svona, þú horfir á bara fyrstu viðbrun hér, eru bara, þetta geggjað, bara ótrúlega gott desert. En hver viðbrun nummer 2? Ég skil. Og maður getur alltaf hort þangað, bara ok, en ef þú sleppur þessu, eru það ekki viðbrun nummer 2 betri? Líður það ekki betur eftir á, það ekki ánægður með sjálfan þig og líður ekki betur þó æfing á morgun og myndi ekki að afkasta mér á morgun og sofa betur og þetta svona alls konar að þegar maður með svona markmið veist, ég vil vera best í heimi í crossfit Já, þú, ok, sko þetta er mjög stór setning og þannig er þetta að tala að þú ert með þetta markmið og þetta ekkert lítið markmið Þetta nefnilega ekkert lítið markmið Þú veist, ímyndaður hvað heimskulegir valmöguleikar eins og það að fara út að djamma á föstudegi Þeir hverfa. Þeir eru ekki þarna lengur þegar þú ert með svona stórt markmið. Algjörlega, þetta líka, þetta svona svolítið munun að ég gefa 95 og 100% í eitthvað. Sko, það engin balans í mínu lífi. Og en viltu nokkuð balans? Nei. Og það eitthvað það allar, og mér finnst það heldur ekkert að þurfa ekkert allar að lifa sama lífi og ég. Þú veist, sumir vilja vera bara
ótrúlega góður feður og ótrúlega góður í sínu starfi en það kannski geta hjálpa með að vera góður feður og góður í sínu starfi ef að þeir mæta á æfingu einu svona dag rækta svolítið sjálfa sig, fá að svitna líða betur, þótt að þeir þurfa kannski ekki gera það í marga klukkutíma dag. Mm-hmm. En mitt svolítið svona, ég með rosalega einhæft markmið, ég vil vera besti heimi í CrossFit og í gegnum það vona ég að ég geti inspirerað aðra. Ég vil að aðrir geta horta það sem ég geri og lagt ótrúlega mikið á sig. Ég elska bara hard work og ég vil að aðrir leggja ótrúlega mikið á sig fyrir að sjá að ég geri það. Ég vil að þeir geti tekið betri ákvarðanir. Ég fæ bara ekkert meir úti, ég heldur að inspirera aðra. Og það kannski svona í grunninn ástæðan fyrir því að ég elski þetta. Og þegar ég fæ skilaboð að einhver hafi líði betur eða leggja eitthvað á sig og séu að náhlutum sem að þeir bara dreymd ekki að ná áður og svo kannski þetta svona hugafar fer úr ræktinu og yfir í skólan og vinkunum sambandum þeirra og það einhvern veginn gerir þetta alltaf sverðu vegna þess að þetta er ekkert alltaf ótrúlega gaman hjá mér og maður er stundum kannski að sitja á hjólinu í klukkutíma eða út að hlaupa í einn og halvan og það kom alveg stundum bara endurance-æfingar sem að eru kannski ekkert skemmtilega og maður gerir þetta í hverju einstu viku og það eru erfiði dagar og stundum vakna maður er þreyttur og þá get ég svolítið svona tosað í þetta bara ef að ég fæ að gera sem ég elska og ég fæ að gefa allt sem ég á í það og það er eina sem ég þarf að gera og í gegnum það fæ ég að inspirera aðra einhver annar er betri vegna þess að ég að gera þetta að það gefur mér ótrúlega orku og þann dag þá bara ég ætla að gera þetta fyrir þessa stelpu ég ætla að gera þetta fyrir þessa skilvo sem ég fekk og því betra sem ég get orðið í CrossFit að því stærri plattform sem ég fæ til að gefa meira af mér en einhvern veginn eins og er núna að þá það, ég alltaf með milljón hugmyndir og mér langar að gera ótrúlega mikið og gefa ótrúlega mikið af mér en ég þarf stundum aðeins að svona tósa mig tilbaka og bara akkurat núna er markmið mitt að verða best í heimi CrossFit og það býður ekki eftir mér líka mann verður aldrei og það koma aðri tímar en þetta er minn tími til þess að gera það Fyrst, þreytist aldrei þetta markmið að þetta drífið þau svona áfram í gegnum alla þessa hluti og standast alla þessa freistingar og fara á æfingu og svona þá verður þetta náttúrulega að vana og þú veist, það er ekkert mál fyrir þig að mæta á æfingu þú veist, þú vilt, bara, það er miklu meira mál fyrir að mæta ekki á æfingu heldur en á æfingu en síðan kannski það kemur að því að þú ferð eitthvað freistingu og þú horfir á hana og þú hugsar, nei, ég ætla að vera heimsmeistari en síðan þú ert búin að segja þetta kannski þúsund sinnum er það ekki byrja kannski að vera aðeins daufara og daufara Ég gekk gegnum svona tímabil í fyrra sem að ég sá bara engan tilgang með þessu. Bara fannst mér þetta svona gaman lengur og svolítið erfitt svona eftir heimsmeistaramóti í fyrra. Þá gekk ég gegnum svona tímabil. Ég þurfti svolítið að finna mig einhvern veginn upp og nýtt og finna svolítið út því aftur bara af hverju er ég að þessu. Bara finnst mér þetta rosalega gaman. Þetta sem ég vil gera og tók svolítið tímabil og ég fekk e-mail frá lækni í stöðinu minni úti sem að þekkti einhvern annan lækni, þetta var eitthvað svona sem að átti frænku sem að skrifaði hérna bara essay í skólanum hérna þetta var og hann sendi hana sem sagt á mig og eins og það segir það fyndi ekki hvernig að fær hlutin upp í hendunar á réttum tíma og mér vantaði svolítið eins og þennan svona eld í fyrra eða svo þess að fyrir kannski svona akkurat ári síðan og þessi stelpa, hún sagði bara í þessu og hún hafi verið svolítið þunglind. Þetta var svona 15-16 ára stelpa og hún var bara, hún sagði hún mætti skólan og hún lærði alveg það sem hún þurfti en bara svona lærði bara til að ná. Og svo eftir skóla kom alltaf bara heim og hún bara ein heima hjá sér og henni fannst bara lífið ekki droslega skemmtilegt. Og hérna, en það er svona dagur í maí þar sem allir taka vott sem heitir mörf. Og frænkanar kom og var crossfittari og var bara svona ótrúlega spennt og peppi fyrir að fara að taka mörf og var eitthvað svo hátt upp í skýjunum og ótrúlega gaman í henni og hún eitthvað svona, já, ok, ákveður að fara með henni og taka mörf og það ótrúlega löng og erfið æfing og hún sem þetta þarna og bara gat varla að trúa því inn í þessu dimmi að þá væri allir þarna bara sjálfviljir og bara ótrúlega bara kósveittir og það var vatni klárast og þá voru allir að spyrja hana og svona tala við hana og tók hana ótrúlega vel og hún var svona, vá, þú veist, hann langar núna að byrja í CrossFit og hún ákveður að byrja í þessu dimmi og er búin að vera í CrossFit svona tvær viku og þá er hún komið svona áhuga á CrossFit og hún er eitthvað á Netflix og er að horfa á myndina hérna, fittist hann örð
sem svona dokumentari á Netflix og segir að hún hafi sé bara Catherine David's daughter bara talandi að vera besta útgáfuna sjálfur sér og hún bara eitthvað klikkaði og hún vildi vera besta útgáfuna sjálfur sér og alltaf þegar hún fór í gymmið þá kannski fór hún að reyna að ná okkur uppbyggingu hún bara æði svo æði samt hún bara rifnaði og svo bara svona æfis aftur og aftur og bara rándur lifnaði og svo náði hún loksins upphefingu og bara, oh my god, hann bara aldrei trúði að hún gæti upphefingu og hún fór svona náhlutum sem hún gæti ekki náð áður og svo fór hún að hérna, einhvern veginn, fór það að virka ekki bara til hugufar inn í dimminu heldur tók hún það fyrir skólan og þú veist, henni líður svo ótrúlega mikið þú veist, hún fekk svo mikið út af lífinu vegna þess að hún sá eitthvað sem að ég hafði sagt og einn ástæðan fyrir að ég í þessari mynd vegna þess að ég var búin að leggja svo mikið á mig og varð best í heimi og þá vildi einhver setja mig einhverju dokumentir og ég bara og þessi stelpa á núna betra líf og hún kannski svo sér eitthvað vinkona hennar hana og bara ok, ég vil gera það líka og hvað kemst þetta langt og í raun bara, ég, og þess vegna vil ég geta gefa svo mikið af mér og ég segi alltaf þegar Hyper kemur til landsins á Marston og þeir eru að taka og ég alltaf takk fyrir að setja mig myndina einar. Bara leikstjóri myndana. Leikstjóri myndana. Og ég alltaf að þakka þeim fyrir að vilja setja mig á kameru vegna þess að ég get gefa mér ef ein stelpa sér þetta og vill verða betur útgáða sjálfu sér vegna þess og svo smitar hún það út frá sér og það smitist ekki hann út og það bara þetta gaf mér bara tilgang og ég vil gera það og já og það einhvern veginn þetta, að ég fekk alveg í minn nýjan eld og þetta bara ástæðan fyrir því að ég vil leggja svona mikið á mig og ég vil vera auðvitað finnst mér þetta gaman og auðvitað finnst manni gaman að vinna og vilja vera bestur í heimi og það bara keppinskap í mér en þetta kemur svona tilgang og mér allavega gengur mikið betur þegar það tilganga með hlutunum og það svona stærri mynd á þessu öllu saman. Mm-hmm. Magna. Þannig að þetta eitthvað sem að gefa þér, þetta svolítið svona bensín á eldin fyrir þig til þess að vinna leikana. Mm-hmm. Þú vinnur síðan leikana 2015, getur þú aðeins sagt mér á því, getur þú aðeins tiplað á þeirri sögu? Já, sem sagt, þarna er svo sem engin pressa á mér á leikana vegna þess að ég hafði bara ekki komist. Árnáður. Já, mm-hmm. Og en ég man samt að allt þetta ár, ég æfði ótrúlega vel og ég var í ótrúlega góð formi og bara í andlega góðu standi og ég man eftir áðunum forma leikana, ég fer inn á skrifstofubann og ég er að segja nú bara hvað ég ótrúlega ána með hvar við erum og bara skipti mig engum máli hvar við endum, bara ég vissi bara við værum bara það besta sem við gátum orðið. Svo hefði mikið geta eftir neitt meira, lagt meira á okkur bara. Það er ótrúlega góð tilfinning að fara á mót og vita að maður gaf allt sem maður átti. Það er ekki svona ekki að taka í burtu stress en ég bara veit að ég hefði ekki geta verið betri. Svo það er ekkert eitthvað svona, oh, ég vildi þetta, vildi þetta og þá þú stendur þarna, þú ert betri þrýst verið góð. Þú veist bara að þú hefur ekki geta verið betri og það er ótrúlega og þá bara gefa mér allt sem maður á í það. Og ég einhvern veginn svona kannski var ekki með neinar kamerur á mér og ekki neitt svona áriti á leikunum þannig að það var kannski svona hvað segir maður, ákveðin svona bónus út af fyrir sig og svo var ég bara að einbeita mér sjálfur mér og ég var með þetta eru fyrsta skipti sem ég að keppa með þjálfara og við tókum bara eitt vott í einu og það bara gátum ekki alltaf komið út af vellinum og bara high five og gekk vel og gaman og svo bara ok, og hvað er næsta og aftur, bara gert þetta aftur og aftur og aftur og hérna á laugardeginum, sem sagt, miðjan daginn, þá kemur undar vot, þetta sat lengi í mig með kaðlana, ég fekk alveg mikið af svona eiginlega var svona panikattacks með kaðla allt þetta ár og átti ótrúlega erfitt með að fara í kaðla og þannig að hann let mig fara í kaðlan okkur eins að degi Ben. Og bara í fyrstu þá fekk ég svo mikið panik yfir öllu saman að mér stjótt missa bara styrki í höndunum, ég bara gat ekki klifra kaðla og hann bara, já, þú gerir bara þetta og þú gerir þetta og aftur okkur eins að degi og ég gerir þrjá kaðla okkur eins að degi og ég mátti ráða hvernig ég gerði það en ég þurfti að gera þrjá og svo svona smátt og smátt varði ég náttúrulega betri en ég man samt alveg eftir ég áður að leikarnir koma ég var samt ennþá þú veist, mér leið alltaf frekar illa þegar ég kom í kaðla þú veist, ég var alltaf að hugsa bara verða þær einhvern tímann betri bara þú veist, ég hefði ekki getið gert fleiri kaðla en ég gerði mjög mikið þrjá kaðla og tókum af tíman og ég var orðin búin að bæta mig mikið í kaðlum og en svo kemur hérna vott á leikunum sem eru svona þung hérna, þetta er risastóð, lítur út þessu ískápur og maður að flippa þessu þungt deadlift sem er ekki góð grein fyrir mig með
köðlumann fóta og ég alveg stressu fyrir þessu. Þetta the pig flip. Já, þetta pig flip og á sama tíma þá kemur ein sem hérna svona stýrir okkur íþróttamönnum og hún kemur og hún segir hérna rétti mér svona líter jersey sem stendur bara líter og það bara ég var í fyrsta seti. Ég horfi ekki á líterbordi, ég vissi ekkert hvar ég var og aldrei með óra fyrir að ég var í fyrsta seti og svo þetta var að koma og ég bara búin að vera sko poll alla helgina, ég fer bara hágráta. Hún fældi úr rétti mér bara þurfti fyrsta seti og ég fer bara gráta og ég fer bara panika og vegna þessi haustum að mér ég bara oh my god, nú munu allir sjá mig bara feila í köðlunum. Og það alltaf að hugsa svona. En ég var bara, og bara allt í einu bara ótrúlega hrædd og ég var þegar stressa fyrir þessu voti og nú voru bara allir að horfa mig í þessu voti og ég eitthvað svona, mann ég lít við og ég sé engan og Fredrikarn og ég bara Fredrik, nennir að finna Ben og hann finnir Benin upp um þessu að hann kemur og ég segi, ég bara, er hann að grátandi, ég bara, getur bara sagt eitthvað, bara, mér alveg bara eitthvað og hann horfir á mig og hann bara, mér alveg saman með þetta lítið jersey, hann bara, veist þú hver var í fyrsta seti á hádegin og laugardeginu fyrra og ég bara, nei og hann bara, nei, við fyrum bara út af völlin og við gerum bara nákvæmlega sama og við erum búin að vera að gera og hann var alveg, það sem þú ert að gera, þú ert að fara út af völlin og þetta bara ég og þú í gyminu og við erum sko svo mikið búin að gera kala og ég var alveg, ok og hann var alveg kláraði bara pickflipið og þetta voru sérst að fjóri kaðlar þetta var pickflip, fjóri kaðlar og svo handstöðganga, þá var þetta og hann var alveg kláraði það og þú tekur eitt kaðal og ég eitthvað svona við erum bara að gera fullt af kaðlum og ég alveg ég get gert eitt kaðal og ég eitthvað svona, Og hann var alveg, já, og þú eru búin að taka eitt kaðal að þá kemur hann neður og þú býður þá til að ég myndi að segja að þú væri tilbúin og þá höppar upp og gera annað kaðal og ég eitthvað svona, ok, hann var alveg, ég vil og gera tvo kaðala, hann var alveg það votið eitt bara, þú nærð tveimur kaðlum og ég eitthvað svona, ok, bara, ég get gert það, ég get alveg gert tvo kaðalan fóta og varð allt í einu svona, fór frá því að vera eitthvað svona stressu yfir allir voru að horfa með fíla köðlum yfir í það að ég var ótrúlega spennt að sína hvað ég var búin að vinna mikið í mínum köðlum bara. Ég get gert þessa kala núna þessi ég get það og ég fer út og það var endal ákveð sjokk að taka upp þetta pickflip og ég var stressu yfir köðlum og ég bara hélt ég myndi ég komast þangað en svo allavega kemst ég í kalana og ég bara ok, næ einum kali og bara fer niður og ég mani ég eitthvað svona þú veist, hristi hendunar og þrjöndan djúft og ég eitthvað svona, jú, hann, ég er jú, hann myndi segja tilbúin núna eitthvað svona, ég er alveg bara með hann í haustum á mér og hopp upp og næ öðrum kaðli og ég man ég lít við og ég sé svona á klukkuna hvað mikill tími eftir og ég vissi sko, til þess að var kaðlinn gildan þurftum við að komast upp, snerta komast niður og undir eitthvað ákveði teip og ég vissi, ég búin að gera svo mikið að kaðlum að það tæki mig þegar ég væri svona þreytt 20 sekundur að gera kaðl og ég þurfti að ná hérna að komast niður aftur og ég var alveg veist að þetta var ekki lengur spurning um hvort ég var tilbúin eða ekki bara ég hoppa upp þar 30 sekundur eftir annarkvort næi kaðlunum eða þá ég renn út af tíma en ég prófa bara þannig ég ekki svona er að horfa klukkuna og þegar 30 sekundur eftir ég bara hoppa upp og hérna ég að ná kaðlunum og ég alveg að komast upp og það ótrúlega erfitt og ég einhvern veginn hangi á ég næ að snerta næ, kemst aftur niður, næði þessum þremur köðlum, þú vart ekki búið, stelpuna og margar sem búin að klára fjóra kala og búin með handstökinguna og þá bara heyrist svona píp, þú veist, þá er maður bara time capped og ég hafði þess að náður þessum þriða kaðli og ég bara, oh my god, ég var svo glöð, þetta var svo mikill sigur og ég horfði á dómara minn og ég var alveg, ég bara Denise, I won og hún horfir á mig, hún eitthvað svona horfir aðeins og stelpunnar sem eru búin að klára horfir eitthvað mig, er bara vissi ekki alveg hvort ég væri, hvert eitthvað hefði komið fyrir, hvort að ég hefði orðið of heitt og væri eitthvað, og ég bara Denise, I won, og hún eitthvað, sweetie, og hún sér bara samt hvað ég bara glöð og hún bara, ok gefið sko risa knús og ég labba út af vellinu með stærsta bros sem að bara, það leit út fyrir ég hafði unnið leikana, en þetta var svo ótrúlega stór sigur fyrir mig og ég vann þetta vot, þetta var besta sem ég hefði getið gert í þessu voti og hérna þetta til dæmis var uppáhalds momenti mitt á 2015 leikunum þetta er betra heldur momenti að vinna þannig að vann ég
Og þú ert samt sko þarna þetta var í þarna manstu nefnilega alls ekki. Bara alls ekki. Þú veist, ég var bara er þetta bara ótrúlega stór persónulegur sigur fyrir mig en ég var í 15. sæti og það var minn sigur þarna. Og mér varst það svolítið sína þetta var svona held ég fyrsta skipti sem ég áttaði mig raunverulega á því hvað væri að gera mitt besta, ekki að keppa við aðra, en hvað minn sigur. Og svo það ekki fyrir en á sunnudeginum, hvort ég sé sunnudagsmorgninum, hvort ég sé svona öðru eða þriðju og ég bara oh my god, bara aldrei hefði það hvarlað af mér að ég geti unni krossleikana en þarna ég allt í einu komin í stöðu til þess og ég man á svo sundarsmótni það var eitthvað vatn sem var frekar langt og fyrir hlaup og lappa með þungan jók og upp og yfir hana, þetta var eitthvað 600 metra hlaup, eitthvað 5 ringir ótrúlega erfitt og allt þetta vatn er ég bara ég verð kannski aldrei aftur í stöðu að ég geti unni leikana og ég bara, veist það, ég gaf svo mikið þetta vatn, ég var borun út af sjúkurliðum ég datt í mark og bara gat ekki hreifta með lappinnar. Og en ég var ég bara ætlaði bara að gefa allt sem ég ætti kost einsta vot. Ég ætlaði ekki að skilja eftir eitt stinn einstar og ég ætlaði bara að trúa því að ég myndi bara ná að recovera. Og ég gerði það en hérna það og ég man eftir að það líka erfitt að ok, það alltaf svolítið hættulegt að þegar maður í svona stöðu bara ég get unnið crossfit leikana. Bara aldrei hefur að kvarla mér áður. Þá kannski getur maður að fara að gera eitthvað hluti sem að maður myndi aldrei venjulega að gera og taka eitthvað sjensa. Og ég gerði það kannski í þessu voti, ég gaf ótrúlega mikið í þann, ég bara trúði því að ég myndi recovera, ég gerði það. En í næstu tveimur votum með þennan dag að ég spilaði þá ótrúlega vel og náttúrulega með hjálp frá þjálfarinu mínu bara, þetta þitt plan. Og á undan mér, til dæmis fyrir handstöðarbeinar, ef ég hefði unnið þetta vot eða unnið ákveðna stelpur í þessu votti að þá hefði ég unni leikana og þetta vill maður bara byrja og bara gera bara ótrúlega djúpar handstörpi bara allari röð og maður getur eitthvað allari röð og gera hraðar að maður getur og ég brautar upp bara mjög bara svona að eitthvað segja maður var bara með gott gameplan og það alltaf erfið að koma neyra vegnum þegar maður veit að stelpurna sem maður geta unni manna leikunum gætu farið þú veist 12 röð og, en á undan mér hafði þess að Matt Fraser gert það og var bara feila og feila leið og feilar á svona djúpri handstöðarbeigja, þá ertu svolítið lengi að ná þér aftur og hann endur á því, hann tók ekki titilin það ár. Og þeir voru beint og undan okkur, það líka og svolítið síndi mig bara, ok, bara, Ben bara horfir á mig, hann bara, God, be smart. Og þetta svolítið svona erfitt fyrir þig út af því að er þú ert þeirri stöðu að þeir sem eru fyrir ómæða á lítabordinu eru kannski að fara hraðar en þú algjörlega. Og þá að villast í það að reyna að halda ívöðin. Það er eitthvað sem ég ótrúlega stolt af á þessum leikum og ég geta bara blokkerað allt annað út og gera það sem var best fyrir sjálfa mig og ekki fara að spila eitthvað leiki sem eitthvað aðrir eru í. Og allt í einu enda ég bráði hérna 2015 að vinna leikana. Dave Castro, kynir nafnið þitt. Ég fann það gæsa húð þegar ég hugsa það. Já. Það kom þér óvart. Það kom mér óvart og ég held ég að bara í datt í gólfa fór að gráta. Bara ótrúlegt að heyra bara mitt nafn og það ég hugsa mikið það moment og eiginlega meira 2016 bara momenti að því að þá vissi ég ekki að þá voru ég og Tía svo ótrúlega jafnar og við vissum mikið og hún hafði unnum í síðasta vottunu en við vissum mikið með eitthvað miklu og hvort að ég hafði náð titlum aftur og bara þessar mínútur voru bara, hann ætlaði bara aldrei að taka í mikrofonu og segja hver hafði unnið og ég man að ég settist bara niður og beið bara Svo lætur hann okkur nú standa upp eitthvað þegar hann tekur í mikrofonun og hann segir og bara fittest on earth og hann segir once again og ég bara datt neður aftur og fyrir bara hágráta 2016 og þetta ótrúlega góð moment og þetta ekki endilega þessi moment sem að maður eitthvað einn svona veist, það ekki það moment sem að vinna heldur allt í hennu kemur bara allt saman, bara allt sem eru gert og allir stuðningarnir frá fjölskyldinu og allir þessi klukkutímar í gyminu og klukkutímar sem eru einn, þú veist að hjóla og maður í bílskur hjá sér að hlaupa og einhvern veginn allt í hennu verður bara fyrir allt saman í þetta moment og öll þessi moment gera það að maður vinni leikana en þetta ótrúlegt og ég áur bara að mér langa ótrúlega mikið að vinni leikana og ég gaf allt sem ég átti í það og ég mun halda áfram að gera það og ég spila þetta moment oft aftur og aftur og mér langar að heyra þetta aftur og það það sem mér langar að gera og ég get alveg fara að gráta þegar ég hugsa það en mér langar að heyra hann segja mitt nafn aftur lokleikana. Og það í þriðja skipti fittist á nörð. Og það er engin unni þrisvar röð. Engin hvað? Eða þrisvar, já. Hérna, hvernig
var það að vinna í fyrsta skipti sem sagt heimsleikana að vera heimsmeistari mm-hmm. og byrja síðan að æfa aftur með svolítið pressuna áður sko hvort sem er líka betri að vera það var kom náttúrulega það ótrúlega óvart að ég hafi unnið já. Og það var enginn að fylgjast með mér og það náttúrulega vissi enginn hvað við höfum verið að gera allt árið ég var búin að leifa þess að atvinnum og ég hef aldrei lagt svona á þeim tímpunni svona mikið á mig í neinu og sko það sem að skiptir náttúrulega líka bara ótrúlega miklu máli eru allir sem er með kringum sig og ég var bara með ég með ótrúlega góðan stuðning alltaf frá fjölskyldunni og allt í hennu kom með svona svolítið betra neti kringum mig og hérna með þjálfara og með umbósmann og svona hérna svona bodywork specialist og þessi, ég hafði gert allt en aðrir hafði ekki séð það og það var ótrúlega mikið tala það hvað það var svona mikið, ég veit ekki hvað íslenska orðið en flúk, bara svona þú veist, aðrir dutt úr keppni og bara svona þetta var kannski bara góðvart fyrir mig og ég eitthvað svona að ég hafi óvart unnið Já, náttúrulega crossfit-leikarnir eru algjör hrærigrautur hann upp á topnum það mjög óalgengt að fólk vinni tvisvar í röð og það að þú komist ekki á leikana 2014 og vinnir 2015 það mjög auðvelt fyrir gaggrínendur að segja Já, ok, herri, wow, heppin með þetta eða, Nefnilega. Já, það var ekki expósa veikleikarnir í hessarvótum eða öllum hinum gekk illa Já Hugsaðu svona sjálf? Sko, nei, vegna þess að ég vissi hvað við höfum gert en þetta þetta aftast í haustum á mig þegar maður alltaf að heyra það bara að þetta var flúk og að, þú veist, það enginn sem segir það við mig en maður sér þetta alveg og heyrir þetta alveg og mér fannst það ótrúlega erfitt mér fannst það ótrúlega erfitt einhvern veginn smá svona að vera að taka að minna að ég hefði verið ótrúlega heppin Já, og þetta ár ætlaði ég bara að sanna það að það var ekki heppni og bara hverjum einstu degi og það var maður með í haustnum bara að þetta var ekki heppni og ég lagði bara ótrúlega mikið á mig þess að ég ætlaði bara að sanna það að við áttum þetta skilið og við höfðum lagt þetta á okkur en svo var náttúrulega ótrúlega mikið sem spila í 2016 og það náttúrulega bara erfiðasta ár sem ég hef gengið í gegnum þegar bara ótrúlega amma mín náttúrulega bara klættur minn og hún svona manneskjan mín í þessum heimi bara ótrúlega nánar og hún fær bara þetta var bara svona ein vika sem að allt í hennu hún lést og það var ótrúlega mikið áfall og ég gerði allt fyrir hana og ég ekki neinn svona bara þegar ég var í vottum bara ef ég hefði þetta kannski svona ekki neinn astanald að segja þetta en alltaf bara ef ég geti gefið mér í þetta og ef ég hefði getið að bjarga henni eða hún með mér í þessu og hún var ekki neinn bara alltaf með mér og ég gaf ótrúlega mikið allt og á þessum leikum hún var með mér það var svo oft sem ég var inn á vellinum og ég kannski bara gerði það eitthvað, ég skil ekki hvernig ég náði þeim, okkur liftið, gerði eitthvað votti og einhvern veginn bara svona spila það rétt þannig að akkurat á síðustu sekundunum bara næ í fóristunum, næ eitthvað, segir eitthvað votti, ég kom alltaf út og var bara, oh my god, og ég bara, þetta hún, því að bara hún að gera þetta allt saman. Þannig að á þessum leikum og það á svona hefur ótrúlega mikla þýðingu fyrir mig, þess að ég gerði allt fyrir hana og mér fannst svona við tvær svolítið vinna þá. Ég, hérna, já, veist, amma þín alveg mögnuð, hún var alltaf mætt að hvetja þig og hérna, þessi mynd af henni standandi í stúkunni er einhver þú veist, þetta er einhver fallegasta mynd sem að þú átt í þín albúmi Það þannig bla og ég veist það, ég veit ekki hvar upprænlega myndin er ég á hann ekki og ég finna hann ekki þannig að, en það einhver á Íslandi sem að tók hana og það við tekið á Íslandsmeistaramótinu 2014 Allir sitjandi á Europalettum. Allir sitjandi og þess að fyndi það muna nefnilega allir eftir ömmunni bara frá því ég var í fimmleikum og það ekki svona aktiv stúka þar en hún alltaf bara bara þegar ég kem fram og hérna hún bara svona stuðningsmaður númer eitt og algjör orkubolti og hún svona þegar hún var inn í eitthvað herbyggi hún algjörst ljós og ég einn af hennar bara bestu eiginleikum var hvernig henni gat eitthvað eins og að láti öllum líða eins og að vera mikilvægir bara hvort hún þekkti það ekki hvernig hún tók á móti en bara hún hitti eitthvað í liftum gat eitthvað svona bara láti þeim líða eins og að vera ótrúlega mikilvægir og hún tók ótrúlega mikið svona hún hafði mikinn áhuga á fólki hlustaði á fólk og það eitthvað svona eða eitthvað sem ég vil vera þá það ég vil vera
Ég vil geta gefið frá mér þetta ljós sem að hún gaf frá sér og vil geta látið fólki líða eins og sem mikilvægt. Mér er það bara ótrúlega fallegur eiginleiki. En hún alltaf var þessi orkubolti líka, ótrúlega skemmtileg, hló hæst af öllum og let heyra mest í sér. Og sérstaklega eftir, kannski að ég byrjaði í crossfit þar sem þetta var svona aktívari stúka og hún fekk alveg að láta ljósið skína og það vissi náttúrulega allir allstar í heiminum hver amma mín væri. En á þessum móti að líka ótrúlega fyndi að hérna, við vorum í stíl. Ég er í þessum bláa topp og hún er í nákvæmlega sama bláa svona jakka. Þannig að setja allir í stúkunni og svo er ég hann í hringjunum í bláum og þannig að þetta eitthvað svona hælætist alveg og hún er þarna alveg með hendarnar upp og er að kalla. Þannig að þetta er, já, og ég held að hún hafi nefnilega að segja þetta nú. Hún hefur fært sig sko úr stúkunni og hún er komin neyra völdum í núna. Já, þetta var mjög fallegt samband og ég hérna... Þú vilt meina að 2016 þá hafa verið komið þarna og sýnt öllum sem að efumstum að þetta hafa verið flúk 2015. Sigra leikana annað skiptið í röðu sem enginn hafi gert áður nema Animist Þórisdóttir. Nema Animist, já. Og þú hafi gert það með ömmu. Já. Og fyrir ömmu. Fyrir ömmu. Fyrir ömmu og mér fannst það kannski meina sem væri með mér. Fannst það ótrúlega mikið og þannig að í síðasta votinu hérna, er í svona uppá mig alltaf aldrei getið gert því að hefði ekki verið í þessum topp en ég ásvegsagt við áttum eins hálsfestar og það er keifti svona tvo verndarengla og setti einn á minn og einn á hennar og hennar er grafin með henni þannig að þetta hálsmenn svona mér finnst ég að hún alltaf vera með mér þegar ég með það og ég var alltaf með það í töskunni á leikunum og fannst bara gott að vita af því að ég væri með það en fyrir síðasta votið ég svona tek þá ég setja á mig og ég hefði hann alltaf að geta hann því ég var ég svona háa topp en ég gat bara svona stungi undir og það fór ekki neitt og líka bara hvernig votið var það svona var alltaf uppréttur þannig ég gat ekki verið með þessa hálsfesti á mér og en svo var þetta rosalega erfitt vot fyrir mig og ég var ekkert rosalega góð í því þannig að ég var náttúrulega bara að hvíla mikið þannig að milli hennar pegbord og ég var ekki ennþá alveg búin að mastera það. En ég var samt búin að bæta mig mikið frá því áruna áður. En bara þurfti kannski mikla hvíld á milli og alltaf þegar ég fór niður og var alltaf að ná í hérna kalk eða magnesía, þá beigði ég alltaf niður og hálsfestin datt alltaf úr. Þannig að það var einhvern veginn svona ákveðin, þannig að myndi mig alltaf á bara. Ég var alltaf að setja aftur í það, þannig að myndi mig svolítið á það bara, ég með það. Og svo eftir, þegar við stöndum með þá aftur á gólfinu, þá tek ég hálsfestin úr og ég held alveg fast í hérna bara. Mér fannst bara við vorum ég vildi svo mikið að við myndum vinna. Ég vildi svo mikið að vinna fyrir hana. Ekki fyrir sjálfa mig, en ég var að haldið og það gekk eftir. Talandi að sækja kalt, þá hérna er... Gerið ég mikið af því. Já, hann Arnar Sigurðsson sem hefur verið hérna í podcasti Já. Og var æfingafélagiðin til hvað, einhverja, hann var allan að byrja Já. Með þér í bootcamp. Byrjaði Já. Mjög early on að æfa með þér. Og hérna... Þekkti þig vel fyrir allan þinn frama í crossfitinu. Hann sagði að þú væri bara the chalk monster. The chalk monster. Og að það verði bara að bæta úr því hversu oft þú tókst þér pásu já, í votum bara, að sækja þig kalk. Já, það þurfti bara að taka mikið á því og það hérna, ég hef bætt mér mikið í því og það var svona eiginlega ekki mitt eigi val. Ég elska kalk og myndi helst baða mig bara í því. Mér skoði. En hérna, hann fór að gera það, hann gera þetta rosalega mikið þjálfarinn minna. Hann tek mér rosalega mikið úr mínum þægindarama og þetta fannst honum heldur ekki í lagi að ég væri að kalka mig svona mikið og væri rosalega mikið tíma í það og hann svo sem þurfti ekkert að ræða neitt við mig vegna þess að þegar ég snými við og fyrir þá tekur hann bara alltaf kalk við mig og ég snýmur eitt með hann við og það er bara ekkert kalk neinstar og ég bara og hann elskar líka svona að gera eitthvað sem ég er ekki vön bara tekar bara á því hvernig ég responda bara geti verið alveg cool að halda áfram eða manu ekki, held ég við svona alveg svona panikað en samt bara ok, nú höldum við bara áfram bara ég díla bara við þetta og hann gerði þetta reglulega og tók að með kalk þangað til að ég náttúrulega fór líka bara sjálfa áttam á því, ég bara það skiptir allt máli í crossfit það skiptir, maður ekkert bara að maður geti verið hraður að gera uppbyggingar og hérna og power clean maður það líka að vera hraður að koma sér frá sko stönginni og
á upphengastöngina eða frá upphengastönginni og í hlaup eða úr hlaupinni, þú veist allt, þetta náttúrulega bara tími og allt tekur tíma og hvar getum að kötta niður, þú veist hversu, hvað þarf ég að vera í mikið betra formi ef að ég ætla að vera að eyða auka sekundum í það að kalka, þannig að þetta svona allt einhvern veginn maður getur verið mikið meira efficient, þannig að þetta var eitthvað sem að þurfti alveg mikið að taka á hjá mér að bara díla við að vera með aðeins munna kalk og þetta kannski líka bara ást þetta maður kannski nota þetta sem ástæði til þess að stoppa að sjálfsögðu, maður líður ekkit vel svona, þegar maður er að henda sá sig maður líður ekkit vel þegar maður er að stoppa og maður eitthvað svona þannig að þetta svona ég ekkit að stoppa veist, ég bara kalk gerfi pása já. Hann sagði líka að þegar þið voru að æfa saman þegar þið voru að æfa saman í ykkur bara upp á dag í ykkur 6-7 mánuði já. Og hann tala alltaf að, hérna, og eitthvað sem að þú veist alveg af í þínu fari er að þið voru með svona sameiglega, svona vissu bæði að því að ef það var æfing klukkan 9, þá vissi allir að þú myndir mæta klukkan 9.30, þannig að hann mætti bara klukkan 9.30. Já, þetta er líka eitthvað sem ég hef þurft að bæta mjög mikið og hef þurft að taka á, sem er eiginlega kannski erfiðast, ég skil ekki alveg hvaðan það kemur. Að ég þurfi að alltaf að vera á síðustu sekundu. Það er eins og ég veit ekki hvað ég gerir við líf mitt ef ég mæti 5 mínútum að snemma eitthvað. Þetta er ótrúlega asnalegt og ég er alltaf að hlaupum og alltaf að síðustu sekundu. Það líður einhverjum vel þannig. Það líður einhverjum vel að þurfa að keyra eitthvað og vera bara oh my god, bara please, ekki landa næstu ljósum, bara oh my god, bara ef það traffic, það ég sein. Þetta er ótrúlega slæmur ávaning. Já, ömurleg tilfinning. Og svo er náttúrulega önnur ömurleg tilfinning er að maður er náttúrulega að nota tíma annars fólks líka og þetta er aldrei meint þannig en það versta sem ég heyri er þegar eitthvað er bara já, finnst þér minn tími ekki mikilvæg og ég bara, oh my god, bara þetta er ekki þannig og ég bara var ekki að hugsa þetta þannig en það er náttúrulega ekki þarf að gera það og það er eitthvað sem ég mikið að vinna í að bara tíminn er öllum skipti máli og ef ég mæti eitthvað snemma að þá bara sitnum maður og maður getur hugsað, maður getur hringt í eitthvað maður getur spjallað við næsta mann, það bara ýmislegt sem maður getur gert um að mæta eitthvað snemma og ég svona svolítið að reyna að vinna með að við erum ekki með kortisol levelin en að sko upp fyrir hausa því að mér alltaf setn einhvers þar og svo alltaf þegar ég að flýta mér, mamma hlær mikið að þessu að þegar ég var að flýta mér ef hún rak og eftir mér sem krakka að þá fór ég aftur á bak. Það er bara ótrúlega óþægilegt fyrir mig að láta reka eftir mér og svo ger ég mér að sjálfa vera á síðustu sekundu. Þannig að þetta er mjög slæmur ávani, þetta er satt hjá Arnari, gott að fá áminningu á það. En hérna, þetta er eitthvað sem ég að reyna að vinna í. Þú fórst úr því að æfa með Arnari yfir í að æfa með Matt Fraser. Já. Sem er núna þrefaldur heimsmeistari. Mm-hmm. Eitt svo allra besti í sportinu. Algjörlega. Og hérna, eitt sem mér finnst svona áhugavert við að þegar þú ert að gera út af þig eða leggja þig alla fram þá var sagt að þú værir ekki að bera þig saman við hvað aðra stelpurnar var að gera mm-hmm. eða hver að reisa hliðin á þér, heldur þú værir í huganum að bera þig saman við Matt Fraser. Þá var ég með Matt í hausnum á mér. Ég er oft að spyrða þessi við til bara hvað, hérna hvað stelpur þetta hugsa eða þú veist, hvern fyrst þú þurfir að vera keppa móti og kannski svona svo eina sem ég myndi gera það er ég og Anni æfum alltaf saman þegar við erum heima mm-hmm. og erum við bara alltaf saman og kannski eigum rosalega sérstakt samband að við getum verið keppinautar og við erum báðar með þetta sama markmið en samt við erum bestu vinkonur mm-hmm. og það er ekkit hérna, það er ekkit gefið að eiga svoleið sambund og erum við bara ótrúlega mikilvægt en hérna en þegar ég er kannski í Boston og þegar ég er að æfa með Matt að sko, ég lít ótrúlega mikið upp til bara hvernig hann er það er alveg ástæða fyrir því hann er bestur í heimi þegar hann er með veikleika ég hef aldrei sér að vinna svona mikið veikleika og svo bara snýra þeim yfir í styrkleika og bara, hann bara vinnur og vinnur og vinnur og vinnur í því og hann, einhvern veginn algjör svona bara no bullshit gæi þú veist, ef þetta er, það skiptir ekkert máli hvort það takir langa tíma eða hvort það sé erfitt hann bara gera sem að þarf og hann leggur ótrúlega mikið á sig og við erum svolítið svona þegar við hérna æfum saman og við vinnum alveg 50-50 ég vinn hann jafn mikið og hann vinnur mig og þetta er alltaf svona þetta er svona tætt við erum, sko ég og Anni erum rosalega svipar við erum mjög oft bara við erum með sömu hérna styrkleika og veikleika þannig að við erum alltaf það er aldrei neins sem er svona langt undan hver annari þannig að þetta er alltaf mikil keppni og þetta er svona svipa með Matt líka
það aldrei eitthvað svona, við erum ekkert að rústa hverju, þetta alltaf bara góð keppni og þau bara hafa ótrúlega mikið fyrir þessu, þannig að þegar að, hérna, ég kannski komin aftur til Boston og hann yfir Monta, þá ég alltaf að hugsa, minnst að, hérna, það líka ástæði fyrir mig, finnst betra, eins og ég segið, maður hugsa keppinu þetta sína, þú veist, maður á ekki að vera einbættisra þeim, einbættisra mér, en í honum þetta svona, ef hann vinnur mig, það bara, dang it, bara, ok, reynum þetta næst, en það aðeins svona, ég veit ekki hvað ég segja, svona persónulegra ef eitthvað stelpa að vinna mig vegna, þetta svona direct bara competition, þannig að maður getur alltaf tekið léttra í það og svo bara erum við bara með mikið keppniskap, ég veit að hann gerir þetta sjálfur líka og hérna við fylgjum oft sama prógrami og þannig að þá eru oft svona, ég veit hann að taka nefnilega votið og þá ef ég veit að hann að fara að taka þetta vot, þá ég bara í miðju bara hann myndi ekki leggja frá sér bara hann myndi ekki droppa stönginni og svo ég bara áfram og læt mig drífa mig svo ógeðslega mikið áfram þannig ég veit leið í búinn þá ég bara 753 og þá fæ ég annað hvort til baka bara liggum við bara mynda honum bara já eða þá bara bara f you Já geggja samband. Hvernig var það síðan að þau verður heimsmeistari? Öll athygling í kringum mynda. Mm-hmm. Þú veist, þú ert með stærsta Instagram aðgang allra Íslendinga. Mm-hmm. 1,3 miljónir. Já. Þú veist, what the hell? Það nefnilega svolítið klikka. Þetta svolítið mikið af fólki. Það gaman. Hugsar út í það. Já, það það. Og ég hef rosalega gaman af þessu. Þessu vorum að tala að þá finnst mér ótrúlega gaman að gefa af mér. Já. Og mér finnst ótrúlega gaman að ná til fólks. Og þetta er bara vettvangur til þess. Mm. Og maður þarf svolítið að líta á þetta og þá finn ég líka alveg ákveðna pressu að ég með allt þetta fólk sem að fylgjast með mér og þá vil ég nota þetta góðs. Ég vil gefa af mér, ég vil geta svolítið svona opna mig, ég vil geta bara sér að bæði bara svona því sem ég að gera og kannski svona hugsunum og að ég veit ekki, þetta alveg, mér finnst ég ekki megi að taka þess bara, mér finnst ég ekki megi að Þetta kannski svona aðstæða að segja þetta, en mér finnst ég kannski ekki eiga þetta skili ef ég ætla ekki að nota þetta til góðs. Mm. Ef það make a sense. Gott við að fara. Já, en það kannski svona geta mann líka svolítið innan þegar það kannski ekkert mikið að segja frá og ég náttúrulega sé alveg þetta sjálf, þannig að maður ekkert alltaf með fólk til að taka af sér myndir eða vítuinn og þessu og maður bara einbyttir sér og kannski á hlaupum og mér finnst ekki vera að geta, ég lendi bara mjög oft í því að mér finnist ég ekki vera að gera nóg. Á samfélagsmiðlum? Já. Ok. Eða bara gefa af mér, eða þá mér finnst það ekki nógu gott content, eða þetta innhaldslaust og maður þarf stundum bara að draðast tilbaka og bara ég ekki nýtt besta og ég gefa af mér sem ég get. En það líka gott hugafar að var á alltaf að reyna að gera betur. Má má alltaf alveg horfa svolítið bara í barmina sjálfum sér og bara hvað ég að gera vel og hvað get ég gert betur og hvað get ég gert meira. Og mér langar alltaf að gera allt sem ég geri vel og mér finnst ótrúlega gaman svona þessi vettvangur sem ég hef rosalega gaman af Instagram. Já. Mér finnst það skemmtilegt. Já. Og hérna, þannig ég hef gaman að ég fylgist með öðrum og en ég reyni svolítið bara að vera bara trú sjálfri mér að ég reyni að vera ekki gangandi auglýsing. Mm. Stími mjög fá að sponsora. Já, en mjög hérna þegar ég skrifa undir okkurum þá vil ég skrifa undir hjá þeim í nokkur ár. Þú veist, ég vil að brandið og ég vaxi saman og ég vil vera bara ótrúlega stolt af öllum mínum styrtaralum og þeir vonda mér þannig ég vil geta sinnt þeim vel og ég vil allt sem ég skrifa undir mjög náttúrulegt. Mm. Það var alltaf verið eitthvað sem að ég hef kannski verið að nota fyrir eða eitthvað sem að ég ger og bara í mínu daglegu lífi þannig ég vil geta sýnt frá því öllu en án þess að vera eitthvað svona þú veist, ég vil líka bara svona að stóriði þegar mér sé bara það sem ég að gera. Já. Þú veist, en ekki eitthvað svona sem ég á að vera að posta á. Ég reyni bara það sem ég gera að vera trú sjálfri mér. Ég set það á samfélagsmiðla sem ég, það sem að ég vil gera, það sem að ég vil segja frá og mér stóð svolítið mikilvægt að ég geti skinið í gegn en ekki að það sé eitthvað sem að einhver annar búin að setja kannski ímyndun á mér en svo ég líka og svo vildi ég alltaf óska að ég var eina þessum sem maður opnar svona prófílin hjá og allar myndin eru bara geðuð flottar allar eitthvað í stíl ég kann ekki svoleiðis en já, maður bara svona maður gerir sitt besta og reynir að hafa gaman að þessu. Ég geti trúið að einhverjum finnist sko hérna og láttum vita að þú fattar hvað er að fara með þetta já. En þú veist, þú ert mjög svona sparkli og hress og glöð og fallegri emojir. Já, svona bara eitthvað pollyanna og bara já, er hún svona. Já, og þú veist, hérna
og Addi kónaði það mitt að þú veist, þú getur verið svolítið amerísk þú veist, hitti þig og þú ert ógeðslega næs og glöð og eitthvað svona og þú ert að tala að reyna að vera einlag hérna á samfélagsmiðlum en þú veist, síðan eins og ég byrjaði þetta podcast á því að tala þú veist, þegar ég hitti þig á Games og þú veist, já, hæ, herðu hérna þú veist, að lappa út á keppniskóli herðu, ég á alveg eftir að hlusta á podcasti já, ég er nú alveg óþólandi bara hvað ég er alltaf brosandi nei, já, þú veist, en það er raunverulega þannig og það er svona óþægilegt að fólk getur actually trúað því að það sé ekki svona eða, þú veist, það kaupir þetta það er bæði rétt já. Ég er yfirleitt svona og mér finnst það bara skemmtilega mér finnst bara mjög gaman að hlæja mér bara ekkert skemmtilega lífinu heldur en að hlæja og mér finnst bara mjög mikilvægt að geta tekið hlutunum svolítið létt ég er svo fyrsta til þess að hlæja að mér þegar ég ger eitthvað vitlega asnalegt og bara svo lengi sem að sé ekki legless rope climb nákvæmlega, nei ég get með það meira sér núna nú megum við hlæja þessu núna. En hérna sko, með þess ég var að segja að ég þoli ekki neikvæni og ef einhver hérna byrjar að kvarta og kveina ég rosalega fljóta snúum mig bara við og er svona, mér finnst ekkert rosalega gaman að taka þátt í því veist, ef það vindur ekkert upp á sig veist, ef þú ert að kvarta yfir veðrinu hvað gerir það? Breytir að veðrinu? Nei veist, ef þetta eitthvað eða ef þú ert að kvarta yfir eitthvað sem þú getur breytt hætt að kvarta og breytt því þá veist, mér finnst bara svona neikvæni leiðileg og auðvitað er auðvitað á ég alveg mína daga sem að ég er ekkert eitthvað upp á sjönda himni og hlæjandi og glöð en þá slepp ég því að posta mér þarf ekki að aðrir sé eitthvað svona að líða illa með mér eða sé ekki að geggja hann dag með mér fattiru. Þá bara slepp ég því en ef ég hef eitthvað gott að segja þetta svona, mér bara allt sem gott bara má vera meira af og ég að reyna að taka mig til þess á í þeim málum að til dæmis með því ég hugsa eitthvað gott, ef ég var að hugsa eitthvað gott því, þá ætla ég að segja þér það. Vegna þess að akkur á ég hugsa það og bara að sé í mínum haus, akkur má ekki segja það upphátt og leifa þér að njóta þess líka. Og mest það erfiðast við kannski ókunna en maður sér eitthvað og þótti þess að ég bara ótrúlega falli í eitthvaðum augun. Bara segja það og manneskjan labbar augla út og bara með bara risastór auga sem eftir dagsins og hún kannski brosandi og þá kannski langar hann að hlósa rósakar með öðrum og þetta svona keðiverk og ég bara elska bara það sem gott má vera meira af og þegar ég hugsa eitthvað gott og ég reyni alveg líka kannski að svona bara partur af sögunni og partur sem getum lært eða kannski svo mitt stærsta failure kannski enda á því að vera það besta og það má alltaf snúa það alltaf gott í öllu Og ég reyni að setja alltaf, þóttum við að tala með eitthvað sem erfitt, að tala með eitthvað sem ekki skemmtilegt. Ég myndi alltaf að reyna að finna kannski svona svolítið, svona, hvað segir maður, svona silfur, svona gullin, köllum við að gullinna. Já, við köllum þetta gullin. Silfur læningu bara gullin á íslensku. En hérna, ég reyni alltaf að finna það besta í öllu. Mm. Og það nefnilega gott í öllu. Okay. Og þótt að segja, erfitt í augnablikinu, bara, þá getur þú lært eitthvað. Eða þá getur það er það kannski sýnar eitthvað þá er það að kenna þér eitthvað fyrir eitthvað seinna þannig að ég bara svolítið innstillt þannig að ef eitthvað erfitt eða eitthvað leiðilegt að þá finnum við það sem gott í því en á sama tíma að þá Pollyanna sem hann á Instagram að ég reyni bara að deila mér langar bara að nýta þetta til þess að aðrir geta horta á þetta að vera inspirer og aðrir geta horta á þetta og fyndi eitthvað gleði bara gaman að skoða þetta og það eitthvað svona sem leiðalegt eða mér finnst ekki gaman þann daginn að þá ég ekkert að deila því Þið náttúrulega fáið líka íslensku stelpunar mikla athygli út á bara að vera íslendingar og vera þarna þrjár glæsilegar fáránlega hraustar Hvernig var að koma svona í sviðsljósið og öll umræðan það að vera mössuð? Vera mössuð? Crossfit, mér finnst það vera svolítið gömul umræða og mér eiginlega svona, ég veit eiginlega hvað þú ert að fara að segja, skilur þetta, skiptir einhver máli, en ég man bara eftir því að, út af að ég var svo early adapter á crossfitinu, að fólk veist ekkert hvað það var þegar maður var eitthvað að segja sína þeim rifna lóan sinn og já, algjörlega. En síðan þegar animist kemst í sviðsljósið, Það var fólk eitthvað svona, já, finnst þið þetta flott? Og, þú veist, og raunverulega þessi spurning kom og þá maður svona bara, hérna, já, ég hefði aldrei pælt í því. Þú veist, það var ekkert erfitt að vera ein af þessum sem var að fá sko alla athyglina. Sko, auðvitað, ok, förum bara aftur í backpressukeppnina. Ég vildi ekki fara í hana, vegna þess að ég vildi ekki vera massaðastelpan.
ég vildi gera þess að sem að vinna backpressukeppnina og ég, þannig að ég hef líka alveg gengið gegnum svona tímabil og þú veist, ég var í fimmleikum og þannig að þegar maður í skólanum þá maður alltaf þess að sem maður bara bísa hvað þú með og þegar að það alveg erfitt að vera alltaf að heyra það en svona gegnum crossfitti aðalega þá maður náttúrulega leggur ótrúlega mikið á sig okkur minnsta degi og svo eitthvað eru bætingarnar svo svartar á hvítu maður verður betri að hlaupa, maður verður betri í bekk maður verður betri í deadlift, maður verður betri í upphefingum og líka minn bara fylgi því og þetta fór svolítið frá því að vera þetta núna þessi massi sem ég með ég búin að þurfa að vinna ótrúlega mikið fyrir honum og ég ótrúlega stolt af þessu öllu saman ég ótrúlega stolt af því sem að líka með minn getur gert og hvernig hann lítur út bara fylgir þessu þannig að ég sé hann með eitthvað hella sixpack sem að kannski ekki alltaf eitthvað mest sexy þegar maður í bikini það maður bara ótrúlega stoltur af þessu Veist, það það sem ég gerði á leikunum í sumar og æfingarna sem ég set hérna líkaminn í gegnum veist, það bara, þetta partur aðeins og minn líkaminn getur gert það og líkaminn alveg magnaður og maður á bara að vera svo lengi sem að maður að gera sem best fyrir hann en maður að hugsa og huga að heilsunni og lifa því lífvetni sem maður vill þá maður bara að vera stoltur af því Algjörlega Þú Finnst þér að þetta ekki verið að breytast? Finnst mér? Margir, finnst það að ég fæ oft bara mér að segja eldri konum, mér svo gaman líka þegar þær eru oft bara vá, bara minnst líka minn svo flottu, minnst ótrúlega gaman að heyra það. Minnst það búið að gjörbreytast, sko. Algjör, bara síðustu árum. Mér finnst þessi spurning ekki, bara, og ég held að CrossFit breytta sig mjög mikið. Já, ég held hann bara líka. En minnst það alltaf að búið að breytast og bara gott viðmót. Tim Ferriss, hann hafði þig í bókin sem. Það Já, það mjög cool Tribe of Mentors Mjög cool Hvernig kom það til? Hvernig byrja þetta aftur? Þetta bara, ég held ég að fengi e-mail frá Ég náttúrulega mikil podcast kona og ég elska sögur og ég elska hlustu fólk tala og ég elska bara Að tala? Ég elska og ég elska tala, ég elska fólk og hérna hlustaði, það var svona eitt af podcastum ég hlustaði ofta á var hans, minnst það reyndar svo það erfitt podcast, hann talar rætt þannig að hæði hann sá mér hann talar rætt, hann talar mikið og hérna en mjög svona áhugaverður hann eitthvað neginn finnur svona hvað segir maður, svona munstur í lífinu og hann reynir svolítið að hakka allt bara hvernig auðveldasta leiðin að verða bara bestur í þessu eða þessu og þessu og tekur eignin, já, allt og bara hakkar það og bara þetta er svarið og hann bara að taka einhverja resa formulu og bara búin að til bara eitthvað x plus y er bara f og bara, já, þetta er svarið og maður bara, wow, bara ok þannig að það ókvist það svona magnað að hlusta á hann og mér finnst það mjög gaman og ég fæði þannig bara e-mail frá hérna aðstofmanninu manns bara hvort ég vil ekki verið í bókin og svo ég bara, oh my god, en gaman mér finnst það geggjað, var alltaf mikið svona heiður ég var alveg, wow bara, og hérna, en þá sendir að mér sem sagt, ég held hana að þetta var alveg mikið af spurningum og ég mátti bara velja, eða átti að velja eitthvað x margar, ég veit ekki hvort þú sást í bókin að við svörum allt mismunandi spurningum en sömur sömu, Já. Og maður mátti svolítið bara velja svona, hvað hentaði manni og hvað átti við mann sjálfan og hérna Já, mér varst það ótrúlega gaman og svo að fá þessa bók og maður í einhverju bók sem að fólk tekur Já, upp og les. Já, og ekkert bara eitthvað, þú veist, í góðum félagskap. Já, bara ég var hliðin að Matt Fraser og annýri bókinni og ótrúlega gaman. Ég nú ekki komin í gegnum alla þessa bók, þetta rísa stór bók. Já, þetta líka bara svona sem maður gluggar í. Og já, nefnilega, maður getur bara tekið hérna eitt kafla á dag og maður að lesa svona einhverja sögur bara frá og þetta ótrúlega mismunandi fólk en allt fólk sem hefur skarað fram úr á sínu sviði þannig þetta ótrúlega fjölbreytt Algjörlega Hérna, Katrín Tanja sem var í hleðsluauglýsingunni í CrossFit stöðinni í gamla daga versus sko Katrín sem mætti til leiks ég ætla að segja 2016 þá bara sá maður einhvern veginn þú veist, rosaleg árun áður en þú mættir svo fáránlega skorin og bara einhvern veginn svo bara list út bara herðu, það bara einhver Katrín 7.0 er mætt hérna til þess að plaffa allt Algjörlega, ég hérna þá það var 2015, eftirleikan 2015 sem ég byrja að vinna með næningafræðingunum mínum WAG, hún heitir að D hún er hér Working Against Gravity og ég búin að vinna með henni, hún er yndisleg Við kallum The WAG The WAG, ok Erum við búin að ræða þetta á þeir eða? Nei Nei, bara hérna í frá kallum við The WAG Já Ok Og hérna,
en hún yndisleg og kendi mér svolítið á það hvað mitt sport náttúrulega svolítið erfitt að ég svolítið erfitt að reyna að verða góð í öllu og með því að reyna að verða góð í öllu og kannski verða maður ekki bestur í neinu nema crossfit en það þýðir að ég þarf að vera góð í upphefingum og ég þarf að vera góð að hlaupa langt og ég þarf að vera góð í köðlum á sama tíma og ég þarf að vera ótrúlega sterk og geta lyft ótrúlega mikið að lóðum og það náttúrulega bara svolítið svona, þetta svolítið svart og hvítt og þú kannski sér það að maraþonhlaupar eru alltaf öðru sér byggðir heldur en þeir sem eru í olimpísku lyftingum en ég einhvern veginn þarf að ná að vera góð í báðu þannig þetta svona mikið jafnvægi eða svona, maður þarf að finna svona sinn balans á því hérna hvað maður getur verið þungur upp á styrk eða hvað mér getur við vöðum en á sama tíma þarf ég verið að létta á mér þannig að það einhvern veginn svona hefur virka ágætlega að vera ekki með auka hérna ég veit ekki hvernig maður að segja þetta bara svona auka fitu á líkamanum sem er kannski bara þyngt án þess að vera að hjálpa mér algjörlega en svo líka alveg hérna það er líka svona fín lína þar hvað maður getur verið grannur já. Vegna þess að þá allt ég nátt ekki með auka forðu og þarft auka forðu upp á recovery og hérna þetta bara svona spilast ekki allt saman og ég held að sé ekkert rétt svar og maður þarf ekkert neginn bara að vinna með sínum líkama hvernig hann er á hverju stundu en allavega á þessu ári þá hafði ég kötta mjög niður og mér finnst að það henta mínum, hvernig ég var hann á 2000 að henta mínum líkama rosalega vel bara þá, mér fannst ég rosalega létt á mér í bara hérna köðlum og muscle up og eitthvað sem ég kannski svona svolítið mínu veikleikar og bættu mikið í hlaupum og sama tíma þá var ég alveg sterk en ég þarf kannski að finna betri balans vegna þess að ég með að við keppum nauta mína ekki nógu sterk Og lendir því núna 2018? Ég lendir því núna, ég ekki nógu svona sko ef það tækni, ef þetta klín eða snöruna, þá hangi ég með þeim bestu en ef þetta bara svona styrkur bara deadlift eða bara eins mikið nepu og getur þá ég ekki Þess að í rauninni eitt rep eins þungt og getur. Eitt rep, en ef þetta tíu rep, þá ég alltaf náttúrulega góð. Þannig að ég þarf að finna, ég þarf að, að gera það núna, að vinna rosalega mikið bara í mínum bara styrk. Hvað þið að vinna rosalega mikið í sínum styrk? Ég að beygja 4 sinnum í viku, alveg þungt. Og mér stið verið að gera rosalega lítið með, sem rosalega ólít, stundum bara sömu dag að beygja bara. Sem að þegar ég vinna að taka kannski 2 æfingar á dag, 2-3 á sumrin, að þetta svona ólíkt æfingaprógrami en maður þarf líka ef þetta það sem ég hef verið að gera hefur ekki verið að virka fyrir mig þá þarf maður stundum bara að taka bara 180 gráðu beygju og prófa eitthvað allt annað og ég núna beygir rosalega mikið og ég náttúrulega get það ekkert allt árið ég þarf líka að fara svo að taka meiri vott og hlaup og þannig en núna ég aðeins að sjá svona hvað gerast ef ég bara einbyttir mér ótrúlega mikið að hnébeginu bara verði ég þá sterkari Myndur þú segja að hafi tapað fyrsta sætinu á heimsleikunum í ár út af styrk Já, ég var í rosalega góðu formi og enda vinnur þig já, upp í þriðja sætinu bara í öllum vottum þar sem maður fær að nota bara formið að þar ég að vinna þau vott og kannski var ég of góðu formi kannski hefði ég mátt slaka aðeins þar en meða við það sem að koma í ár svo veit, þú veist, eins og ég segi það alltaf auðvelt að horfa á eftir á og hvað áttu maður að gera öðruvísi en þegar ég mæta leikana fannst mér bara að vera í mínu besta formi ég var endar aðeins búin að vera meitt í bakinu þannig að ég var ekki búin að lyfta þungt í nokkru vikur fram að þannig að þetta kannski líka smá svona spilinni, ég þekkti ekki alveg líka minn með þessar hæstu þyngdir eins og ég vun að gera en maður bara, maður tekur öllu eins og það og svona var ég og leikunum í ár og ef þetta hefði verið leikarnir þú veist 2015 eða 16 þar sem það var mikið meira fitness að þá hefði mig kannski geta gengið betur maður veit ekki, þetta var og sá í ár var þetta ekki mikið fitness og við erum kannski vön en mikið meira bara svona test bara hvað ertu góð í muscle up og engu bara hvað ertu góð í hnipu og engu öðru hvað ertu góð í deadlift og engu öðru hjólreðar og engu öðru já, þetta var ótrúlega mikið bara test og ég mér gengur vel þegar ég fæ nota bara fitnessið og bara þegar hjarslátin bara í 180 og hvað getum við haldið lengi áfram þá. En það alltaf hægt að horfa þannig eftir á og ég undirbjóð minn svel og ég gat og þetta var bara testið í ár. En markmið mitt að mína verstu greinar, þá vil ég bara lenda í 10. seti, ekki síðasta.
og ég vil að hvað sem getur komið upp, ég vil ekki segja ef þetta hefði verið öðruvísi að þá hefði ég getur unnið. Ég vil bara sama hvað kemur upp, þá vil ég vera best. Ég vil ekki að neitt komið mér eitthvað svona bara oh shit og það var þannig þegar þetta kom upp. Og það ógeðslega leiðilegt, það ekkert gaman að keppa þegar maður ekkert að ganga vel. Það ekki gaman hjá mér út á vellinum að taka þessu hnipu og deadlift. Bara alls ekki. Og venjulega finnst mér bara ótrúlega gaman út á keppnisvellinum. Og ég vil að hvað sem getur komið upp og ég sé bara tilbúin í það. Þannig að þetta var bara ágætt að þetta kom bara upp og ótrúlega mikið sem að koma upp í ár. Það var bara aftur og aftur og aftur og aftur sem bara, bara Nú auðvitað bara allt komið sem að ég var léli í og það bara gott. Mm-hmm. Það bara gott fyrir mann og það bara gott fyrir þetta æfingár að fá smá bara, ok, hérna ég núna og bara þetta allt sem ég get bætt mig í. Ég heyrði að vera eitthvað drama í fyrsta eventinu, fyrsta degi í leikana, hjólreðanum. Já, þú fyrir þetta því. Ég sem þetta ekki að ljúga, ég þarf að fara eftir svona átta mínútu kannski. Við getum alveg að tala það. Þú áttir að fara fyrir 40 myndum en þú ætlar að mæta sein eftir 8 myndur. Nei, er alls ekki þannig. Spólum yfir dramað. Já, það var bara, sko, við getum alveg tekið það rætt vegna þess að mér finnst þetta ótrúlega leiðilegt og ég veit ekki hvað sögur eru með að, sko, ég var klöguð að það var stelpa sem að fór, þetta var náttúrulega bara ótrúlega og stelpa sem að fór í mitt hjól. Og reglurnar í hjólurum eru þannig að þú stjórnar framdekkinu, bara alveg eins og þetta kera bíl. Þú sérði ekki að sem er aftur, þú stjórnar ekki aftur dekkinu, þú stjórnar framdekkinu. Og sem sagt, ég bara að klára næst síðasta hringin, að þá allir er allt komið í eitthvað svona kaos, allir eitthvað aðeinsfartan að gefa mér í og við erum að taka bara kröppustu beigina þar sem að bara eitthvað fer í mig. Ég ætla ekki að gefa í fyrir maður að koma alveg svolítið vel inn í síðasta hringin. Þú veist, fyrir utan það er allir bara að drafta af hverjum öðrum og hérna En nú sérst fer í hjólum mitt, ég veit ekki hver þetta er. En ég það er stór hættulegt, sko. Ég hélt á þessu tímapunkti, bara, mér fannst bara bæði dekkin vera komin af jörðinni. Ég var bara, ég var bara, this is it, bara. Að því að maður var alveg hrættur, það alltaf einhversum dettur á hjólunum. Og maður bara ekki, þú veist, bara haltuður á hjólunu. Og ég var líka alveg sem það gefa mikið í þetta vot. Og ég mjög góð að hjóla, það skiptir mér miklu mála að ná þeim stigum, þú veist, háu stigunum þegar maður getur. Og allt í einu bara fer eitthvað í mig og ég bara hélt ég væri bara, myndi bara vera í jörðinu og ég bara byrja bara pedala og allt í einu bara, ég lendi bara aftur á tveimur hjólum og ég veit sko ekki ennþá hvernig ég gerði það og þá, hérna ég fekk svo mikið panik að ég bombaði bara Vist, ég ætla bara ekki vera inn í þessara þvögum ráta að vera inn í þvöguna því að það léttara og svo bombaði eftir tíma og ég bombaði bara sem að, hérna, ég tók þriðja sæti í þessu voti sem er alveg gott, þú veist, ég held ég hefði alveg geta unnið, en þú veist, þriðja sætti var líka alveg, en líka, þú veist, Lóra sem að vann og Kristján, það líka mjög góra hjóla, en ég held að þetta hefði kannski verið meiri keppni ef maður hefði spilað úr þessu rétt, en ég sé ekki eftir vegna, þess að ég fekk alveg panik þannig, en eftir að, hérna, við kem af hjólunum, þá er alltaf kamerunar á mér og þau vil alltaf fá svona viðbröðin við vottunum, Og ég alveg í smá sjokki og ég svona, já, ég spilaði þetta náttúrulega ekki alveg rétt en það fór eitthvað hérna í hjólið og ég var alveg, já, ég heyrði þess að sagt að þá heyri maður bara krass, bara eitthvað annar fór af hjólinu. Þeir eru alveg þvögu á fullri ferð. Stórri þvögu og ég hérna heyri það og ég eitthvað svona, já, ég hérna... Og ég alveg, og fyrir eitthvað í bara dekki og ég held ég bara dotti og ég var alveg, ég heyrði eitthvað dett og það labbarinn stelpa fram hjá mér og hún eitthvað svona, já. Það var ég. Og ég bara, ok. En svo allavega fannst mér hún smá taka á þetta svona, hún setti sér svolítið svona undir og var að spila svolítið svona fórnalamba leik, vegna þess að við þurfum að bíða hann inn í einhverjum svona litlu herbyggi, eða stóru herbyggi reyndar, en það er allir hann. Og eftir strákunum, og hún setur hann og er að gráta og láta allar ná í svona ice packs, og með leið eins og ég var komin aftur í áttundu bekk og við erum bara, veist, það væri bara alltaf einu að vera að leggja mig einhelt eða bara sáta það svona þri ári því og horfa allar að mig að tala og ég bara er ekki nenni en ég vissi ekki ennig, þú veist, ég sá ekki að vera hún aldrei myndi ég taka áhættuna á því að fara í annar manni hjól þú veist, ég fórnist ég niður með henni þetta það heimskulegasta sem maður geti gert það allir bara að reyna að halda sér á sínu hjóli Já, hann alltaf fastur við hjólið En allavega, og mér fannst það ótrúlega leðilegt og ég stend upp Og mér fannst bara svona, ég einhvern veginn svolítið svona bara no drama og ég bara mér allavega líður mikið betur ef allir eru bara góðum alla og mér fannst þetta ótrúlega óþægilegt og ég ákvað bara ég stend upp
og ég passa líka alveg orðavali vegna þess að sko, ég segi bara það sem ég meina og ég vil ekki segja eitthvað sem ég meina ekki og mér varst ekki að beðast afsökunar á því að hafa farið þegar ég vissi ekki hvað þið gert og mér fannst hún hafa farið í mig en auðvitað veit ég að hún gerði það ekki viljandi þannig segi ég bara svona I'm really sorry you took a fall og þá var önnur stelpa sem leita á mig og bara fyrst sko síðasta stelpa sem vil sjá akkur núna og ég bara fannst þetta ótrúlega leiðilegt og hún fer í yfirdómaran og þú veist, ég veit ekki hvað sögurnar eru einu sinni en það alveg farið í vídeospólurnar og ég gerði ekkert rátt Nei, einu, veist, það ekkert slúður að berast þetta sko, þetta bara Jú, Annie kom og sagði þetta Jú, ég bara, þetta voru þjálfararnir líka þjálfararnir voru að tala sína milli og þá þetta umboðsmaðurinn líka einn af þjálfararnir og hann bara, ja, fyrir mig reglurnar og þeir bara, þannig það var alveg þú veist, mér fannst þetta ótrúlega leiðilegt og það hafði áhrif á mig þennan dag sem að mér finnst mjög leiðilegt að segja líka vegna sem að, maður búin að æfa allt ári fyrir leikana auðvitað og ekki eitthvað svona á áhrif á mig fannst þetta ótrúlega leðilegt og ég tók þess alveg og þetta samt alveg svona góð lærdómi fyrir mig að bara þegar ég kem aftur leikana það engar aðra stelpur að fá að hafa áhrif á mig bara aldrei aftur og það var bara erfið dagur með þetta ótrúlega leiðilegt og svona þú veist ég var bara í alvöru hrættur að vera með uppnámsfeðinu bara og hún myndi bara snúa sig við og bara ég veit ekki hvernig hún berja mig eða ég var bara allt í einu bara ótrúlega hrætt bara allt óti mitt bara svona passa alla vatnsflöskur og ég bara hélt hún væri bara svona en mér fannst þetta ótrúlega leiðilegt ótrúlega erfitt en hún endur á því á föstudeginum ég bara var að passa mig einhvern þú veist ég vil heldur ekki vera að passa mig að vera ekki nóg augnsambandi við hana þú veist maður vill bara geta verið þarna bara hugsa crossfitið sitt en hún kemur á föstudeginum alla og byggðist afsökunar. Sér veit sem ekki hversu mikið hún meinti vegna og svo sá ég eitthvað post hjá hana sem sagði að eitthvað annar stelpaði hendina af hjólinu. Já, þannig ég var alveg aldrei, þetta bara hemskulega sem ég geti gert var að henda eitthvað með hjóli. Af því að með sinni ein hjóli. En svo þetta var framrætt ekki hennar, hún fór í afturrætt ekki mitt og dettur. En ég skil það líka og ég reyndi allan þennan dag. Ég var reyna að setja mig í hennar spor. Og hún líka bara búin að hún er góð að hjóla, hún hefði alveg átt að vera í top 10 í að hjóla og er mjög góð formi, hún er mjög góð í svona öllu sem er líka fyrir utan crossfit en hérna, þannig að ég skil alveg hún er bara að æfa fyrir þetta allt árið og auðvitað er auðveldara að kenna ykkur með örmum og það er auðveldara fyrir hausinn hennar að segja þetta hafi verið mér að kenna og ef það gefur henni eitthvað svona það er bara, já, það var alltaf mín eðustáði að Þetta liggur þingraðar en ég held. Já, já, nefnilega. Herðu, áður en ég kveð þig. Hérna, Hjóla sann mikla bara. Já, ég bjóst ekki við þessu. Hérna, þú ert tvöfaldur heimsmeistari crossfit. Þú ert fitness. Ég fekk sálfur að tíma bara hérna. Já, líður ekki betur? Jú, en ég veit ekki alveg. Næ. Nei. Hérna. Líður mann alltaf betur eftir sálfur að tíma. Ó, góð pæling. Góð pæling, alltaf að. Þú ert two times fittest woman on earth og Þú ert búin að gangi gegnum svo miklar breytingar og svo mikinn vöxt sem íslenska orðið yfir growth. Growth. hérna, þú vigtar matiðinn ofan í þig, mm-hmm. þú veist, þú sleppir ekki æfingu, sleppir ekki 8 tíma svefni. Mm-hmm. Hvað tips ertu með fyrir fólk sem vill verða betra og lítur upp til þín og langar að vera eins og Katrín tenni eða langar að líkast henni 1%, þú veist, fara í rétt átt? Sko, ég held að líkita hann að þessu sé alltaf að finna það sem hann finnst gaman og finnst gaman að gera lífinu og það oft erfitt, ég veit maður kannski búin að vera mörg ári í skóla og maður í ykkur og til að fá okkur að vinna sem maður kannski elskar ekki en ég bara trúi því, númer eitt, ég trúi að maður geti gert hvað sem maður vilji í þessum heimi svo lengi sem þú ert tilbúin til að leggja á því vinnuna að þá getur þú gert það sem langa til þess að gera en ég held að maður gera það bara í hlutum sem maður elskar, það alltaf auðveldara ef þið langa til þess að gera þú getur alltaf gefið meira í eitthvað sem elskar og ég held að náður alltaf árangri í því sem að þú elskar og sem að gefur allt sem átt í þannig að við getum gefið einhverjum einhver og það að gera sem elskar, það að umkringja sig góðu fólki Þú hefur gert það Mér finnst það bara að skipta öllu bara þeim sem að þú ert mest með þannig að maður er hvað segir maður, svona average af 5 fólki sem maður mest með og ég bara trúi því ótrúlega mikið og ég þarf að skipta ótrúlega miklu máli að vera með fólk sem styðið mann og sem maður líka svona augurinn manni ákveðin hátt og ég gaman með og svo er það náttúrulega bara að hlæja svolítið mikið Hlæja bara, mikið Bara work hard og hlæja mikið Þetta er góð lífsráð frá
backpressu heimsmeistara Verslunarskóla Íslands, Katrín Tanja Davíðsdóttir, takk kærlega fyrir spjallið. Takk, elsku meistari. Það er drífa þig. Yep. Let's go. Þá þættinum í dag lokið kæra þakkir til sponsora þáttarins, Joe and the Juice og Origo. Þá gæti næst.